Pakon tapeurayeuk Maulud nyan? Pakon tapeurayeuk Maulud? Ini jawabannya. Peurayeuk Maulud nyoe karena Nabi Muhammad nabi yang sangat mulia. Dubna mulia Nabi Muhammad, ini lôn peugah ala kadar ilée. Nah, mulia Nabi tanyoe. Nabi tanyoe geupeumulia lé Allah, kon Nabi mantong geupeumulia. Artinya bukan hanya beliau, tapi apapun yang menyangkut dengan beliau Allah muliakan. Trok bak tilok, tilok Nabi. Pada satu hari, bak saboh uroe Nabi Musa geuneuk tamong lam masjid. Nabi Musa peugah haba langsung ngon Allah. Wa kallamallahu Musa taklima. Watée Nabi Musa geuneuk tamong lam masjid, Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, na lôn ya Allah, bék peulok tilok lam masjid. Suet tilok, cabut sendalmu. Jangan masukkan sendal dalam masjid." Maka bak masjid tuléh nyoe kalon, batas suci tuléh. Ubak teurah hai jipeuék tilok. Beda ngon gereja. Ureuëng tamong gereja teungku ngon sipatu tamong gereja. Tapi ureuëng jak masjid geusuet tilok, kecuali Masjidil Haram. Geutamong tilok ureuëng, tapi pasoe lam plastik. Pasoe lam plastik, pasoe lam tah sab, na udoe lom tilok, na tilok gleh na. Tapi bak tanyoe golom na ureuëng tamong tilok lam masjid, beumeuhai that jeuet tilok, sijuta teungoh neubloe tilok, hana peutamong lam masjid. Nabi Musa Allah perintahkan cabut sendalmu. Nabi Musa. Nabi tanyoe Nabi Muhammad Isra dan Mi'raj neuék u laôt droeneuh. U langét. Nabi watée neu Isra Mi'raj neuék u langét, langét nyan cukôp leugleh langét. Di langit itu tidak ada najis. Dan ureuëng nyang tinggai di langét nyan ureuëng gleh-gleh mandum. Maka Nabi geutanyoe meurumpok Nabi Adam, meurumpok Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Idris, Nabi macam-macam Nabi meurumpok. Trok bak Nabi Yusuf meurumpok di langét. Artinya di langit itu hanya ditinggali oleh para nabi. Dan bak langét-langét nyan malaikat dum. Maka hana sidroe makhluk Allah yang bisa menembus langit. Kafé ka jameun ka jiseumiké, teungku, kon u buleuen ineuék, u langét ineuék. Jipeugah sapai Apollo macam-macam tu meurencana ék u langét, tapi mereka tidak bisa menembus langit. Pakon? Nan tukon karena tanyoe tuboh hana gleh. Kita berlumur dengan dosa. Maka donya nyoe teumpat ureuëng berdosa. Maka hana ureuëng nyang berdosa nyan bisa ék u langét. Hana patéh neutanyong bak polisi. Nyan kan pernah dipeugah lé polisi kemarin, capek kita kejar itu. Dia bawa sabu-sabu setengah ton, tapi lolos dia. Kemana dia, Pak? Naik ke langit. Kan kejadian ni. Pasti dia lari di bumi ini, tidak mungkin dia naik ke langit. Karena di langit yang tinggal para malaikat. Nabi tanyoe neuék u langét ngon tilok. Langét keusa, langét keudua, langét keulhée, langét keupeuet, langét keulimong, langét keunam, langét keutujoh. Di langét nyang keutujoh nyan na aras. Ada tempat yang sangat mulia. Geuboh nan aras. Aras itu kalau bahasa manusia, raksun kepala. Tempat yang tinggi. Watée trok bak aras meutriliun malaikat, malaikat muqarrabun, malaikat yang dekat dengan Allah. Bak watée trok bak aras nyan Nabi tanyoe geuteupeue aras nyan teumpat mulia, Nabi geusuet silop. Di saat Nabi geusuet silop, Allah neukheun bak Nabi Muhammad, "Muhammad, jangan buka sendalmu, bék kasuet silop." Kasôk silop Muhammad, kabloh aras nyan ngon silop, gilhe aras nyan ngon silop gata. Leubeh mulia silop gata Muhammad daripada aras. Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak. Andai kata bukan karena engkau ya Muhammad, aras pun tidak kuciptakan, kata Allah. Gilhe aras ngon silop gata, ka ngon silop juga Nabi ya aras. Artinya leubeh mulia silop Nabi ngon aras. Nyan Allah trok bak silop Nabi geupeumulia. Nyan teujeuet meunyoe tanyoe khauri mulod, itanyong lé ureuëng peue lé khauri mulod ka inong hat. Meunyoe tanyoe uroe nyoe nyang kudroe lé khauri mulod payah khauri dong sigoe teuk. Itanyong pakon dua goe khauri mulod. Nyoe sigoe memperingati lahé Nabi, sigoe teuk memperingati silop Nabi. Silop-silop payah taperingati. Allah muliakan silop. Na tom neu silop Nabi lah ni. Hana. Nyang na HP, buka HP, buka Google, tuléh bak Google, bèk inoe eunteuk OTW. Tolong kirim sendal Nabi Muhammad. Na tom neu gamba silop Nabi, pih silop Nabi peureuseh lagèe pintoe geureubang meuseujid meunan nyan. Sa peutinju ujong, alèh nyan sa, keunan bak tupi lakèe meu'ah. Na tupi keunan lagèe tupi-tupi Sirul Mubtadin, tupi kamoe agam nyang putéh. Iwateh keunan ipeugah kado ijo kan. Hai, peugah ijo nyoe bak tupi gamba meunoe, nyan gamba silop Nabi Muhammad, nah, replika. Nah, pakon na peuduek bak ulèe, nyang keu bahasa bunoe, aras pada manusia, ra'sun kepala, peuduek bak ulèe bak teumpat nyang manyang. Bak ulèe na peuduek silop Nabi Muhammad. Nyan. Lôn tuan bak simalam, lôn tuan jak dakwah u Medan. Ya, u Medan lah dakwah. Ini pun lagèe ni, leupah di Medan. Watèe lôn tuan dakwah u Medan, lôn woe bak saboh hotel Grand Djamee di Medan. Hotel Grand Djamee diuéh na lé ureueng po hotel, geukheun lé ureueng po hotel beungoh, "Teungku, nyan pat. Pajan mantong Teungku jak u Medan, nyoe kon sunat Teungku, wajéb éh bak hotel nyoe. Inoe neuéh Teungku. Ya, kamoe inoe Teungku, malam pulan na beuet kamoe inoe Teungku. Uroe jéh Abu Keumala teumeubeuet. Uroe jéh Abu Keumala teumeubeuet. Uroe Hotel Pri. Hotel Pri. Keubahgiaannya saya dijak Medan, keunoe neuéh. Ilôn nyoe na hotel lagèe nyan, Bu, beurangkapat ni. Hotel tu juta lom, bukan kecil. Supaya nyang keunan-keunan luar biasa, bagi ureueng kheun nyan, Teungku, na kitab bak lôn saboh, ya, kitab hotel nyan geujok bak lôn nyoe, Teungku, ata karangan Abu Keumala. Nah, nyoe bunoe saboh. Nyan, lôn cok, lôn woe, lôn lop kitab nyan, nyoe cerita lôn peugah tanyoe, nyoe kitab nyan. Nyan, hinan meunyoe Abu Keumala geupeugah gamba-gamba di gamba silop lom. Nyan, geupeugah gamba silop Nabi Muhammad. Nyan ban mulia Nabi Muhammad. Ka. Nah, kalau nyan geupeumulia lé Allah. Ni geupeumulia silop, geupeumulia darah Nabi. Darah najih bukan? Darah nyoe najih bukan? Beri sayang meulabô ngon darah, na beudah. Batu pakon na najih, tapi darah Nabi hana najih. Darah hana najih. Pakon bak saboh uroe Nabi neubeukam. Beukam peuteubiet darah. Keupeue geubeukam Nabi? Nyang keujeuet na sunat beukam. Peuteubiet darah kuto meunyoe basa bansa nyoe. Nyang keujeuet uroe nyoe ureueng le keunong peunyakét darah tinggi, stroke ujong. Nyan na tu'oh deh beurangkat sore. Nyan na tu'oh deh beurangkat sore lagèe nyan kan. Peugah lé droeneuh, "Oh, nyoe, nyoe," droeneuh meuingat that. Reutak. Peugah lé droeneuh, "Oh, nyoe, nyoe," droeneuh meuingat that. Reutak nèk-nèk geutanyoe jameun hana keunong darah tinggi jameun. Pakon hana keunong darah tinggi? Jawabannya, ureueng awai keureuja jak u blang. Dalam paya, beda ngon lintah darat. Rupanya lintah asai ka minah, rupanya lintah asai ka minah teumpat laén buet. Lintah nyoe lam ié piep darah ureueng, tapi meunyoe ka ié darat nyan ipiep péng gob. Péng misalnya lintah darat, beda. Rupanya sampai uroe nyoe Teungku meunyoe neujak Medan na terapi lintah. Ureueng nyang sering sakét ulèe, icok mata krok, ikréh bak ulèe, icok jarôm, icok. Ban iteubiet darah, icok lintah, ipeugah bak ulèe. Theun meunyoe ikat lé lintah. Ladôm bak rueng, icok jarôm, cok, icok, iteubiet darah, ipeugah lintah, trok meulimong neuk bak rueng. Na ureueng bak muka ipeugah lé lintah. Watèe ka troe lintah, bup rhot lintah. Watèe ka rhot lintah, tanyong ujong tawoe, "Berapa, Bang? Berapa, Pak?" Ijaweueb, "300.000 atau 400 dan sebagainya." Ikab lé lintah Medan bayeue. Di Jambo Reuhat, bup rhot lintah. Watèe ka rhot lintah, tanyong ujong tawoe, "Berapa, Bang? Berapa, Pak?" Ijaweueb, "300.000 atau 400 dan sebagainya." Ikab lé lintah Medan bayeue. Di Jambo Reuhat, bup rhot lintah, tanyong lintah berapa, ijaweueb lintah gratis, besok balik lagi. Ya kan? Ikab lé lintah Jambo Reuhat na bayeue? Hana, gratis. Jameun ipiep darah lé lintah, iat-at tajak u blang siat, ipiep darah, pane na keunong darah tinggi. Hana ikab lé lintah, ikab lé pacat, dubna le pacat bak geutanyoe awai. Uroe nyoe hana lé, kai racôn-racôn na leueng dum maté pacat. Tabeudôh tawoe u rumoh hana ikab lé pacat, gaéh ikab lé jamok. Tanyoe rumoh ureueng gasien meujamok dum, jikab lé jamok, jamok nyan pih ipiep darah kuto. Taleueng keuleumbu, taikat keuleumbu bèk ikab lé jamok, rupanya bak kaso pijét dum. Ipijét pih ipiep darah, pokok jih sabe-sabe dum. Ya u blang, sampoe u rumoh ipiep darah. Pajan keunong darah tinggi cit kureueng darah sabe. Maka ureueng nyang ka hana lé jimeungkab nyan, maka Nabi neubeukab, rupanya untuk peuteubiet darah neubeukab. Maka ureueng awai peuet-peuet uroe sidroe beukab. Rupanya bak saboh uroe Nabi neubeukab. Óh lheueh neubeukab darah Nabi, neucok darah Nabi neupasoe lam kaca. Nyoe basa nyoe lagèe nyoe. Geuhôi sidroe ureueng lé Nabi. Meunyoe basa nyoe, Pak, keunoe neujak lé siat. Na lôn ya Rasul. Nyoe darah lôn, darah beukam lôn neucok neusöm siat. Neusöm bèk na ureueng kalon meusidroe. Siap ya Rasul. Geucok darah Nabi lé ureueng nyan meugeuba plueng teuh. Ingat geuh nyan sira geuba plueng-ba plueng nyan pat kusöm bèk na ureueng kalon. Rupanya dudoe teuingat keu ureueng nyan, Nabi pernah neukheun, bila darah lôn kheun Nabi meujampu ngon darah sidroe ureueng, ureueng nyan hareuem daripada apui nuraka. Teuingat keu meunyoe meujampu ngon darah Nabi hareuem daripada apui nuraka. Sedangkan darah Nabi ka na bak jaroe geuh nyan. Kiban cara ci neuseumiké siat, ditroh neuseumiké, kiban cara darah Nabi meujampu ngon darah nyan. Ci neuseumiké dak? Jeuet. Ha, watèe nyan geubeudôh ureueng nyan geujeuet. Meunyoe hana tapeulaku meunan, tapi apa yang boleh jadi? Ini politik semangat kawan ni. Ya kan? Tapi nyoe hana peue, katalah. Oh, dia geujeuet ureueng nyan geuboh kaca-kaca, geubeudôh geujak bak Nabi. Watèe trok bak Nabi, geukheun lé Nabi, "Ka lheueh ka, ya Rasul." Aman, aman, ya Rasul. Na ureueng kalon, meusidroe hana ureueng kalon, ya Rasul. Pat neusöm, lam pruet lôn. Lôn söm lam pruet lôn. Peue neupeugah, lôn jeuet, ya Rasul. Keupeue neujeuet? Droeneuh pernah neukheun, ya Rasul, bila darah droeneuh meujampu ngon darah sidroe ureueng, ureueng nyan hareuem daripada apui nuraka. Meunyoe meunan darah droeneuh, ya Rasul, ka meujampu ngon darah lôn, lôn kiban, ya Rasul? Geujaweueb Nabi, "Ka lagèe nyan jeuet." Kiban, ya Rasul, lagèe nyan? Mulai detik nyoe, mulai saat nyoe gata geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka. Nyoe trok darah geupeumulia. Jadi, droeneuh bèk sampoe teuwoe deuh, lakoe deuh sie jaroe, dah keunoe lôn pih. Lagèe teupiep darah lakoe, pada pike lam syeuruga, nyang beutôi ka lam nuraka. Ka, jadi ka dua peue ka Allah geupeumulia, silop darah. Enteuk trok bak nan geupeumulia, meunyoe tapeugah. Jadi, nyang lôn keumeung peugah ilèe, Pakon tapeurayeuk uroe lahé Nabi, Nabi mulia. Rupanya teuka mulia Nabi, geupeumulia barang nyang meusangkot ngon Nabi. Na sangkot mi? Hana. Contoh nyang bak droeneuh, Quran na mulia? Kulét limong na mulia? Kulét limong pane mulia? Quran mulia, kulét limong hana mulia, tapi ci gandeng dua juga. Cok kulét limong, reurak beugléh adèe beutho, peugöt keulapék Quran. Maka soal ureueng jeuet teungku, hai keu masalah jeuet, jeuet, ata haleue keu masalah. Meukulét unta, peugah keu kulét Quran, peugah kulét kitab. Nyoe tapeugah je, meupeugah. Tapi kon kalau na ureueng peugah. Ha, geucok kulét limong, geurah beugléh adèe beutho, geupeugah lapék Quran. Nyan pajan mantong ureueng ibeuet Quran, poh 3 malam, poh 4 malam beurangkajan, iteugom Quran, "Taqabbalallahu minna wa minkum." "Minna wa minkum taqabbal ya karim," atau "Taqabbalallah." Geucok, geucom Quran. Ban geucom Quran, ka meucom kulét limong. Pakon geucom kulét limong? Ka imeungon ngon kuru. Ha, ni. Asai ka beutôi bak meungon ka paih jih. Tapi cicok kulét limong nyan rhah beugleh adèe beutho ikat keu tambo that di meulasah. Poh 3:30 malam ipoh likot. Imita kayèe ngon gob peunyampôh jadèh, jihambôi. Ipèh tambu. Sakira jih jipeugah haba kulét limong tanyong bang keupeue teungoh buet lam hambo kèe. Geujaweueb lé ureueng poh, "Sawo hai lé bang." Man sawo-sawo neupoh lôn. Beutôi lé ureueng poh, ka meungon lom ngon tambu ma keuh. Ci ka meungon ngon Quran, kucong keupeuhan. Nyan. Rupanya asai salah meungon meuramah. Nyang keujeuet meungon hana mandum jeuet damé. Meunyoe keu ngon bak Facebook, bak TikTok, 5-5 ribèe droe ngon. Teuntèe maté meusaboh tajak limpap nyan. Nya kan? Teuntèe sakét awak TikTok, awak Facebook, awak Instagram nyang ka tameungon, teuntèe lam rumoh sakét. Na awak nyan trok. Wah, takut. Meuribèe ngon meusidroe dan trok. Nyang trok uri sampoe rumoh nyang hana TikTok. Maka hana mandum jeuet tameungon. Ikheun aneuk gadis, "Ah, Pak Teungku, Pak Ustaz, kawan itu kan jangan pandang-pandang bulu, Pak Ustaz." Betul, Dik. Jangan pandang bulu, tapi yang banyak bulunya jangan berkawan. Nyang panyang-panyang bulèe, mawah. Bèk ngon mawah, kamoe ngon. Ci neukalon tanyoe ngon kan, ci neu-eu asai meunyoe bahasa tanyoe kan lagèe udép tanyoe kan lagèe udép HP nyan tapi tanyoe hana sinyal, tabeudôh taduek bak keudè gob, tacukèh gob. Kode wifi padum bak. Sab ipeugah kode tinggai puluh kode, meusambông laju. Sab jeuet duek simalam ngon, bahkan ka konek bak gob. Siaran laén. Tapi ban sawoe tu, habéh urusan nyan, habéh dibuka. Meunan cit tanyoe, na kamoe ureueng meunoe. Meunan cit tanyoe, na kamoe ureueng meunoe. Meunan cit tanyoe, na kamoe ureueng meunoe. Keunan eu, ureueng meunoe. Teuka meureumpok ngon ureueng nyan, iteuka jaroe lé ureueng, icong jaroe. Dibalek-balek icong jaroe. Na kamoe ureueng nyan. Nah, so. Abu Paya Pati, Abu Keudè Dua, Abu Blang Jrut, ya kan? Penting ulama-ulama. Até juga jaroe lé ureueng, kamoe icong. Dibalek-balek, ya kan? Pakon tacong jaroe ureueng nyan ulama. Ilong watèe trok keunoe tanyoe, ya, peugah di jaroe ureueng nyan, icong-icong balek-balek. Ipike ulama, padahai pemuda. Bukai lé. Ho aneuk muda ka, adoe lôn tuan, aduen lôn tuan, na hawa keubi com jaroe gak balek-balek. Hawa tu, hana payah beuet, hana payah beuet. Adak hana payah beuet, icom jaroe lé gob lagèe nyan. Cuman kiban cara teungku, ha. Aja ba bunoe tacok kulét leumo ngon Quran ngon. Kita meungon ngon ureueng nyan. Ngon Abu Keudè Dua tajak, ngon Abu Paya Pasi jak, laju meunoe cara jak, beutôi jak. Bahô kupok ngon bahô Abu Paya Pasi. Di sampéng Abu. Jaroe cok culok lam geuti Abu. Meunyoe jaroe tanyoe lam geuti Abu, jaroe Abu hôi jak. Lam geuti lewat lah. Tinggai tamat laju. Nah, tajak sampéng Abu. Oh, ureueng laén ka meuploh droe jak teugom Abu icok jaroe. Balek-balek jaroe Abu, sedangkan jaroe tanyoe cit lam geuti Abu tinggai tajok aja. 20 droe ureueng mumat jaroe ngon Abu, man nyang tujoh droe, keunan nyang silap lam kawan jiteugom jaroe tanyoe icok. Lihat jaroe Abu jiteugom jaroe tanyoe. Dibalek kan icok kan? Dia takheun lah até kan, nyang kamu buet tu, dia nyoe cirek keuhan takheun kan? Cit deh, dia cit deh. Inoe kalau kamu buet kan. Ya. Inoe sampéng Abu Manan, wa ada, Abu Manan. Merupa-rupa ureueng jiteugom di kuboh jih, dah kena press care kan. Kuboh wa jaroe, jiteugom di acom, dan dudoe kuboh lagèe keuneuk kayu upi-upi dong. Kira ku kakak ibu tagai. Ingat ku buet jaroe-jaroe droe ku balik-balik kan. Buka. Nah, ni kalau menurut ngon. Tapi cit mangat ngon agen sabu-sabu. Hana payah beungkat, hana payah pakai hari keunoe. Hana sabu-sabu, mangat mata ngon jih. Tapi tacamong polisi lam gampông kamoe tiga puluh ngon jih. Ya kan? Bila tacamong polisi timbak waktu, bum, timbak. Ya, enggak pun. Nyang gurèe tanyoe sapeue tan meukat han, sapeue han tanyoe, tapi karena ngon jih, meusigoe ngon cawai tanyoe. Oh, apa yang bagi gok bung, meukalon kodai triang bung, taruh. Troh pedih. Idang lengan, pakai leh, bu pakai, polisi tamong lam gampông. Polisi tamong urusan, itimbak ayo. Timbak ayo. Mak urusan kak. Ah, urusan dong. Ngon sidon dua ko. Mak urusan ka ngon sidon. Sidon barang 2 kilo saja ni. Mai gok 2 kilo barang beujiek ka saplung makai kudang. Kan gok ba sabu-sabu, plueng teuga tanyoe ngon gok. Ya, ni menurut ngon nyang keujeuet pilih-pilih ngon. Maka na ngon, ya, na ngon nyang jeuet taba rumoh. Na ngon nyang sekedar bak keudè kupi. Bak keudè kupi mantong ngon jih. Bayeue kupi urusan uroe nyoe bayeue keunoe, singoh bayeue keu jih, bayeue keu jih, bayeue keunoe. Nyan tina bak keudè kupi, tapi bèk pakat rumoh. Nah, kan. Di tanyoe peurumoh cukup. Jak u glé, u glé lé jak. Ya, nyan ngon hanjeuet ba rumoh. Tapi toh cit ngon, na ngon teungku. Ya, nyan teungku nyan tapakat jak ureueng. Idong lam dunia unda unda radé. Hai, lôn dikeue, man teungku upah jak. Man teungku, ka teuntèe pak. Hai. Dub teungku hana teuntèe pak. Nyang ka teungku upah bak kak tiga peucé dah. Lagèe ureueng peugah, ka seumayang, ka teuntèe that tamong syeuruga. Nyang seumayang hana teuntèe tamong syeuruga. Nyang hana seumayang, teuntèe. Ka cukôp pungo-i. Meunyo seumayang hana teuntèe, nyang hana seumayang cit lam neuraka, hai leumpang hai. Peugah lé ureueng hana teuntèe, kadang-kadang hana kuseumayang nyoe kupeulot lam syeuruga, Tuhan, kusala dah mah. Han geupeulot ai bangai ha. Na nyang geuh nyan syeuruga ata droeneuh Teungku, hana peuleueng ah, ata ma droeneuh, ka deungoe lôn peugah. Allah Taala geutanyong bak ureueng lam neuraka, "Ma salakaka fi saqar?" Peue ilée nyang peuleueng kah lam neuraka? Jeuet lawak lam neuraka, "Lam nusalli," kamoe hana seumayang, ya Allah. Hana seumayang, meunyoe meunan ureueng hana seumayang lam neuraka. Ah, bèk kapiké syeuruga ata ma kèe, neuraka ata kah. Ka pernah nyoe. Bèk lé ujeuen panas nyoe. Meunyoe meunan, ha, meucok eu teungku bak rumoh. Mana keu teungku hana paih? Ya, na teungku hana paih, kan dum teungku paih. Nya kan? Ah, bèk gara-gara sidroe teungku hana paih, teungku hana paih mandum tanyoe kon. Lam rumoh tanyoe kan kayèe bak meuruboe tapeugöt. Bak meuruboe mandum. Bak meuruboe kayèe kreueh peue kayèe namiet? Kayèe kreueh. Meunyoe meunan bak saboh uroe tamong hu. Ikab. Prum ikab. Ban ikab na bak meuruboe ruhueng ikab lé hueng. Jeuet kheun, oh, pura bak meuruboe. Cit hana göt bak meuruboe. Jeuet takheun mandum bak meuruboe hana göt. Pane na nyang ikab nyan kadang roh pucôk, roh watèe keunoe nyan. Ah, meunan. Ikab nyan dara tapi bak meuruboe nyoe kayèe göt, kayèe istimewa. Man teungku na teungku sidroe salah, jeuet takheun teungku mandum hana paih. Hana teungku nyan na roh keunong pucôk. Teungku pucôk, ikab ilée hueng. Tapi ka lheueh teungku ram dum. Hana paih nyang kamoe-kamoe nyoe na teungku laén, pimpinan dayah nyang paih, na bu, na bi, na walét dum, na bèk tapeumandum hana paih. Meunyoe tapeugah mandum teungku hana paih, soe cit nyang paih? Nyoe meunyoe geutanyoe nyoe tapiléh nyang paih that, paih nyang ka paih that. Nyang na paih dum kanan cit bak gunci, gunci paih. 12 paih laén, paih nyang ka paih that. Ah, meunan, tapi na nyang paih kon mandum hana paih. Bukai lé. Ho ka trok ceurita tanyoe. Eu teungku bak rumoh. Trok rumoh bi khanduri. Teungku, pajoh khanduri teungku. Meunyoe bijéh kupi, peugah kupi-kupi manyét. Ahli nyan peugah bak teungku, "Teungku, bèk lé na deungoe tan. Ha, teungku, ilôn that ka lôn seumayang teungku. Ha, aci meukalon sigoe nyoe seumayang peugah, seumayang peugah ka bak ayah aku jameun." Artinya, hai ayah lôn seumayang, lôn seumayang, tapi ka hantom ka update seumayang, hantom ka upgrade. Artinya, lôn peuriksa seumayang. Peue na beutôi lôn seumayang ikut-ikutan nyoe. Ci teungku kalon sigoe lôn tueng seumayang dan peurumoh lôn, Abu Teungku, ci kalon. Ho teuh, dah lheueh peurumoh ci tueng seumayang, na geu-eu teungku sigoe, na beutôi tueng seumayang. Na ureueng inong, meunoe cara geutueng seumayang, ci neueu nyoe mi. Dalam kawan droeneuh na lam kawan. Meunoe cara geutueng seumayang, teuh pakèk jilbab, ya intat linto gob, dan intat cara baru, piôh bak meuseujid. Teuh ka leuhô kan? Ha, piôh tu ramé-ramé. Ha, nyoe jilbab geupakèk, teuh geutueng seumayang meunoe geucrông ié, ha. Cuma geucrông ié, pam geutipèk bak muka. Nyoe pah bak bulèe keuneng, pam, bibi kan, geutalông. Ha, geurah muka. Nyoe bibi hana keunong. Artinya hinoe bak dhoe. Nyoe keunoe watèe nyoe hana keunong dum. Nyang ka geurah muka rap, rap, rap. Hai goe, beudôh tamong keunoe biak seumayang. Ék na seumayang. Tapi na ureueng lam kawan nyoe, nyoe ureueng malèe tu. Akhé nyan cara geutueng seumayang. Beudak, nyang beudak neuboh, nyang malam nyoe na nyang lhèe lapéh boh beudak. Ukuran nyang tarah ngon ie hana kang, payah boh minyeuk Pertalite buet ngon neuboh. Nyan kami, nyan na gincu nyang hék tapleue teupluek bibi-bibi, tapleue teupluek bibi-bibi, han gata. Ha, nyan ngon beudak teubai nyan teugeupleue ie si iplueng ie lagèe teuh ôn leubue ie. Han trok ie seumayang bak muka. Nyan, kalau nyang ka saboh dak nan. Nyoe lôn peugah habéh nyoe han watèe. Malam nyoe dakwah singkat tanyoe kan, meunyoe tanyoe lagèe nyan bak beuet. Han watèe tapeugah mandum. Ka. Ha, ni kalau. Jadi nyan cap bajèe neukeutat. SMA, ha, teusilak bajèe. Nyoe hana trok nyoe. Paih bak tingkèe nyoe. Nyang keu tanyoe juga rah-rah nyoe. Hana habéh lewat tingkèe. Keunan bajèe tanyoe keutat kan? Ha, nyan hana bulu, ha, ka hana trok seumayang. Ada nyan, nyoe lôn peugah cara tui seumayang. Di ureueng agam lagèe apa nyan, silop-silop nyang silop kulét gitu. Teugeurah aki, brum, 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 ateueh silop tuju, ateueh silop keunoe. Ada nyan, nyan cit geujilha silop, brum, brum, geurah ateueh, nyan tapak na bulut, beudôh jak keumbang. Nyan pun ka beuramah, cit kalon. Ada nyan geutanyoe inong ka seumayang, siap, cit kalon muka, nyang geukheun muka teuh. Keunoe lé. Meunyoe kamoe agam nyan, teuh meusilak tupi. Nyoe bak itimoh ôk nyoe kan. Nyoe bantah timoh ôk nyoe, nyoe bak ikheun ôk, aneuk ôk nyang keu 'oh noe muka teuh. Nyang inoe phon muka. Ikheun lé aneuk muda jambo reuhat. Na ureueng gampông kamoe teukeulak topi sikhan hana ôk. Teuma geuh nyan muka mandum muka. Ka. Muka keunoe yub, ci neukalon. Sampéng nyan, punyueng nyoe. Punyueng nyan, nyoe bak punyueng nyoe. Nyoe muka. Nyoe keunoe meusambong bak punyueng nyoe. Oh, nyoe muka. Nyoe muka leuboh nan. U meuyueb keueng nyoe, nyoe kon muka. U meuyueb keueng keunoe geuboh nan takue, takue nyan badan. Ureueng inong nyang jeuet leumah lam seumayang, muka ngon paleuet jaroe. Geusok teuleukong lé ureueng inong. Teuh geusok teuleukong, lagèe geusok jilbab, imiyueb inoe bika. Iyueb ta iyueb keueng nyoe takue deuh, bateue seumayang. Teubuka aurat. Nyang keujeuet kan bak dayah jameun. Hai, bak dayah jinoe mungken lagèe nyan cit kan. Ureueng jih kan, atai lôn jak-jak beuet bak Darul Huda, na lôn jak di Langsa, bak Darul Saadah. Nyan lôn kalon, asai pakèk nyan geuyue lé abi kamoe. Ureueng inong asai seumayang aneuk jak bak beuet pakèk ija jih keunan. Ija andok u beuet. Puta ija andok nyan ilèe keunoe beututôp keung-keung. Barô sôk teuleukong mikat keunoe. Jadi nyoe keung hana deuh, han bateue seumbahyang. Nan deungoe mi? Bèk hék seumayang, hana sah seumayang. Ureueng agam, nyoe tapeugah ceurita habéh nanti watèe. Lôn lakèe meu'ah ureueng agam, ho ureueng agam. Seubeuna jih meunyoe ka salah, bukan lakèe meu'ah. Ka? Ureueng agam teumbon bacut. Teumbon, lakèe meu'ah, nyang teumbon. Geusôk siluweue, siluweue li. Luweue li, bajèe, bajèe pas. Nan doa bajèe pas. Ci lheueh bajèe kamoe agam, meunyoe ureueng seumayang, lakèe meu'ah. Nyoe kon leumah bajèe jih. Panyang bajèe rot likot. Nyoe ujong bajèe rot likot, boh punggong, tutôp boh punggong, na boh punggong nyoe. Tutôp. Pakon panyang u likot, watèe taseumayang, watèe tarukuk, ka iék jih bajèe nyan. Sa, iék bajèe. Watèe iék bajèe, siteungoh boh punggong. Tapi meunyoe keunong ureueng paih, ha, paih bajèe bulat, Cerita, ha, na tamong, cerita. Bajèe, nyoe hana nyang mudah. Ih, gobnyan luweue-luweue li, gobnyan teumbon. Watèe geuseumayang, geurukuk, Allah. Nyoe bajèe paih bak keuieng, iék watèe. Sab iék. Man meunyoe bajèe iék, lôn tanyong. Man meunyoe bajèe iék, lôn tanyong bak droeneuh, luweue hôi jak. Ék mungken iluweue-luweue iék. Han, iluweue teutap ikheun. Bajèe iék, deuh uram keuieng. Watèe deuh uram keuieng, hinan ka bateue seumayang phon. Pakon? Aurat ureueng agam nyoe bajèe pusat. Pusat. Mantong na neueu mantong, ka karang ikot jih, na bajèe. Sedangkan nyoe ka deuh uram keuieng, ka deuh miyueb pusat deuh. Ka bateue phon. Ka bateue phon. Ka bateue phon. Beusujud, Allahu Akbar, meusujud, sujud. Bajèe ikheun ulèe. Maka boh punggong gata ka meutarek u likot. Tadong seurateuk nyan lueng ikueh leubeh ko nyan deuh. Meupingku-pingku itu. Udah, ya Allah. Neupeuampôn dosa lôn, ya Allah. Awak bukét punggong ulèe nyan. Cukôp le keujadian nyan. Hana patéh kini, ho nyang teumbon ka saboh nyang gok bajèe paih tidak keunoe ngon praktek. Hai musoh meunoe. Nyoe peugah nyoe realita dunia kon teuh kacok mic nyoe bak igoe lôn kapéng. Nyang ban tanggung jaweueb pada nyoe. Beudak jai nyan. Cina ngon ureueng agam. Le dan ureueng agam deuh perincu. Waalaikumsalam. Kerja bak dor sumi ru. Nada. Tinggal. Taduek ke. Ijih na punggong moto, itu dah punggong jih. Ini dia bapak bengkel, dia orang ringan, dia puluh orang jauh lain dengan anak tu, itu mengeu. Dia tak ula dong, so, dia kamu tipek-tipek lagi peta dunia ke apa punggong. Astagfirullahaladzim. Bak khanduri lagi ya. Kata gidang khanduri lagi. Umi tipu itu mana? Dia tak ula dong punggong dia. Allah, nanti kata khanduri ya, betul. Maka nyoe keu tahôi teungku bunoe tayue peuteupat kata nyan, cara tueng aurat. Alheuh nyan cara tueng ie seumayang. Alheuh nyan bacaan dalam ya, bèk sampai iyyaka na'budu, meutuléh iya, akan Engkau ya Allah kami sembah. Itu nyoe kita baca iyyaka na'budu, hana meutasydid, iyyaka na'budu. Akan mata uroe ya Allah lôn sembah. Wa iyyaka nasta'in, matahari kami minta tolong. Kan lakèe tulông bak mata uroe, taseumayang, tasembah Allah kan bak mata uroe lakèe tulông. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukilah kami, ya Allah, jalan yang lurus. Geutanyoe kadang tabaca, "Ihdinas siratal mustaqim," ngon sin. Meutuléh ngon sad, tabaca ngon sin, siratal mustaqim. Teutalok lam kamus siratal, siratal mustaqim. Teutalok lam kamus siratal, siratal mustaqim. Teutalok lam kamus siratal keupiting. Sirat nyan bieng basa Aceh. Meunyoe ihdinas siratal mustaqim, neutunyok keu lôn, ya Allah, bieng nyang teupat. Tapi teupat. Ngon doa bieng. Teupat dah nyang nunggu. Keudè gerubak. Keudè gerubak jadi mu. Oh, keudè gerubak jadi mu. Ya Allah, warhamni, neusayang keu lôn, wajburni, neubi leubo keu lôn leubo. Tapi lakèe leubo lagèe maya. Ho taneuk ba leubo. Nah, maka hei teungku nyan keu upgrade kembali supaya update seumayang nyan. Nah, periksa kembali seumayang. Nya, bacaan tanyoe sampai habéh. Nya, maka lôn peugah bak geuh, lôn peugah bak geuh, maka na ngon nyang hanya sekedar bak keudè kupi, na ngon nyang jeuet daba u rumoh. Nya, kan? Hai lé. Anan deungoe lé, ya? Ada awak. Kita baca. Pakon tapeurayeuk Maulid Nabi? Karena rupanya peue nyang meusangkot bak Nabi, Allah juga geupeumulia. Meunyoe meunan geupeumulia keu uroe lahé Nabi. Trok bak uroe lahé geupeumulia. Maka na uroe lam donya nyoe uroe-uroe nyang mulia. Sikalon dua tu uroe-uroe nyang mulia. Pertama, uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe adalah uroe lahé Nabi. Keu soe mulia? Keu geutanyoe umat Nabi. Keu Nabi Muhammad kan uroe lahé geuh nyang mulia. Nyang paleng gét keu geutanyoe uroe lahé Nabi. Keu Nabi Muhammad uroe nyang paleng gét kan uroe lahé. Uji uroe Isra dan Mi'raj. Pakon Nabi geutanyoe mulia Isra dan Mi'raj? Karena Nabi geutanyoe watée Isra dan Mi'raj, Allah geupeuleumah droe geuh bak Nabi. Nabi Muhammad geukalon Allah. Jadi kalon Allah nyoe keu nikmat nyang luar biasa. Nikmat yang tidak bisa ditandingi oleh nikmat apapun. Maka kalon Allah, nyang keujeuet nyoe kalon Allah nyoe teungku lôn gadôh mandum laén teungku nikmat that kalon Allah. Contoh lôn peugah kan. Di sini kalon contoh kan. Tengok ureueng lam syurga, ureueng lam syurga nyan. Meusti geutanyoe, meusti tanyoe ureueng jambo reuhat nyoe mandum lam syurga. Ya, lanjut laju, lanjut. Ha, teungoh meukat nah. Lanjut. Ka. Watée ka tamong syurga tanyoe kan ka nikmat that lam syurga, makanan, fakihatun la maqtu'ah wa la mamnu'ah. Boh kayée lam syurga. Fakihatun, boh kayée. La maqtu'ah, hana puntông-puntông, wa la mamnu'ah, dan tidak dilarang, silakan pajoh ju nyang dalam syurga. Beda ngon kayée boh jambo reuhat. Di jambo reuhat. Hana keu malam nyoe inoe. Sampai peuduek keu lôn boh limau, boh keulengkeng, boh anggô, boh pir. Ipeuduek deh, kadang dia pajoh. Ibalot ngon plastik. Ipeuduek inoe bak dakwah. Kan hana mungken tapeulon miet tapajoh nyoe. Kenapa lagèe? Apa cara lagèe nyoe? Maka taeu pajoh ngon mata lagèe langai. Ho panitia. Bungkôh, pakon lam plastik. Nyang dia ji uang. Nyan, nama tengok. Ulah kok. Lam syurga la maqtu'ah, tidak putus. Lheueh tapot, cap, bak tapot, nyan bak tangke nyan, jicup peugantoe laén. Cap, lheueh tapot, cup, lheueh jibit, cap, cap, cup, cup. La mamnu'ah, dan tidak dilarang lé Allah, pajoh jeuet. Pakon hana geularang lé? Karena pernah na geularang lé Allah boh kayèe lam syurga. Keu soe? Keu Nabi Adam jameun. Watèe phôn Nabi Adam geupasoe lam syurga, geukheun lé Allah, "Adam, pajoh peue nyang heuet, tapi bak kayèe nyoe bèk kuto-kuto." Neukheun lé Allah, "Wala taqraba hadhihis syajarah fatakuna minadh dhalimin." Nyoe bèk kakuto bak kayèe nyoe, meunyoe kapajoh zalim keu Adam. Walaupun dudoe pajoh Nabi Adam, tapi dilarang oleh Allah. Tapi singoh hana lé nyang, itu nyang tiga larangan. Laén hana, pajoh ju. Geuboh bukai. Artinya dalam syurga na azwajum mutahharah, istri-istri yang suci. Peue makna istri suci? Hana, meunyoe basa tanyoe lakèe meu'ah, hana janda lam syurga. Lheueh berhubungan suami istri, geuthot di lom, hanya kekuatan luar biasa, inong pun lagak. Ini kata tapi, jadi hana istilah janda. Meunyoe trok penyanyi nyang dang bak pintoe syurga, "Kau masih gadis atau sudah janda?" Nyang meusigoe, jaweueb lé ureueng lam syurga, "Kami di sini enggak janda-janda." Azwajun mutahharah, rupanya nikmat that tumpah, ih macam lheueh geubri lé Allah lam syurga, anharun na, krueng macam-macam na, sungai madu, susu, arak, tuak dan sebagainya. Rupanya teuka dudoe ka teungoh mangat-mangat dan nikmati syurga, neujak malaikat, geutanyong lé malaikat, "Wahai penduduk syurga, ya khazinul jannah, wahai penduduk syurga, na puas gata mandum?" Beutôi lé ureueng lam syurga, "Puas." Na puas mandum dengan pemberian Allah? Puas. Tapi, na makna tapi. Berarti malaikat putar tapi, tapi na kureueng puas. Lam syurga hanjeuet na bahasa na kureueng. Sebab lam syurga nyan harus 100% mandum. Harus sempurna dalam syurga. Beda dalam donya. Lam donya nyoe cit impak kureueng mandum-mandum. Tidak ada yang di donya na nyang sempurna. Ah, lam donya na nyang sempurna. Pakon hana, rukok sempurna ni. Rukok sagai tuléh sempurna, tapi yang lain sebenarnya tidak ada sempurna. Maka teumpat kureueng. Cit kureueng mandum-mandum tanyoe lam donya nyoe, cit lupa nyang ka leubeh. Ah, bahkan sampai sahabat Nabi neukheun, "Iza tamma amru bada naqsuhu." Apabila telah sempurna suatu pekerjaan, nampak kekurangannya. Até ka lheueh, ka lheueh kureueng. Ha. Keunoe neueu ateueh meuseujid nyoe. Na kureueng meuseujid nyoe? Cit kureueng. Dan nyoe hana soe peugah-peugah kureueng. Pajan lom barô gét deuh kureueng nan pajan watèe ka lheueh. Asai ka lheueh tapeugah, cit ka na ureueng peugah. Aku hana ipakèk kaca, kaca jih hana pakèk bungong. Meunyoe keunong jendela bungong rak, rak keu, oh, mantap. Beudah po rumoh geubuka kaca nyan, geuboh nyang na bungong, na ureueng kheun lom. Jendela boh model teuhah meunoe, adak model jungkat meunan. Kok, kok. Untuk hana bah model tumpom keu. Tapeugét meunan geukheun lé ureueng laén, cèk warna gura that. Nyan bak resplang warna mirah lagèe teupekong Cina. Adak meuipeuduk warna biru laôt, meukeutam barat. Beudah po rumoh cèk lam biru laôt, na ureueng kheun lom. Rumoh hana pageue, beulungki geuraya, hana goe. Beudah ureueng po rumoh geupageue stainless mandum, na ureueng kheun lom, bak miyueb that rumoh nyan. Aneuk reunyeun, barô sineuk, adak meukeunong lhèe neuk aneuk reunyeun, kok mantap, bak soe teuntèe nyoe kan bak jeuet April. Ka lheueh tapeugah mandum kop lagak, seuôt ureueng bak roh jambo reuha, lam-lam rumoh. Adak meukeunong di Idi sampéng kantô bupati, nyan cap. Nyan tho keuneuk ba, keuneuk meukan tsunami ba. Asai ka sempurna, ka deuh kekurangan. Droeneuh ureueng inong neukalon kamoe agam, kan peue neukheun lé droeneuh ureueng inong, kok ganteng bang nyan. Miseu ubé raya, idong mancong, kulét itam manis, kok lagak ureueng bulai keuneng teubat. Tapi salah bacut, teuh geusilak kupi jikan hana ôk. Buka ka salah kanan. Kamoe agam meukalon droeneuh ureueng inong lakée meu'ah, kulét putéh, aneuk jaroe panyang-panyang, boh idong mancong, abah cukôp ubeuet, kok lagak ureueng tapi salah bacut, mata sineuk-neuk geuteuntée dua beutôi. Paih mata, ka hana paih idong, paih idong. Ah, babah kaya lah. Kaya babah inong nyan, jai gem trok kunyueng babah. Ka hana paih dah. Paih muka, hana paih badan, igob langsing, jih langsung peutagoe teuma. Meunyoe meunan hana nyang sempurna, tidak ada yang sempurna. Tanyoe udeb lam donya hanseb, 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 hanseb. Tapi, hanseb. Nyang habéh sayang na ureueng cukôp gasien, ipusok bajée, ituléh bak bajée, hanseb. Tika nyan hanseb ka jameun, nyan lom ipulueng. Ka. Nan deungoe mi BOT? Ha, ka. Meunyoe meunan kan? Rupanya ureueng lam syeuruga geutanyong lé malaikat, nyang kureueng puta. Geuseuôt lé ureueng lam syeuruga, "Wahai malaikat, puta nyang ka geubri lé Allah keu kamoe mandum ka sempurna, tapi na kureueng puta." Kureueng, geujaweueb malaikat, "Kamoe gohlom meukalon Allah. Kamoe hawa that-that keuneuk kalon Allah. Di donya kamoe beuet bak Abi wujud na Allah, tapi sampoe uroe nyoe kamoe gohlom meukalon Allah. Kami ingin melihat Allah, wahai malaikat." Beudôh malaikat jak lapor bak Allah, "Ya Allah." "Ada apa, malaikat?" "Ureueng lam syeuruga, ya Allah." "Ada apa lagi dengan mereka?" "Ya Allah, mereka ingin melihat-Mu, ya Allah. Kepingin sekali mereka ingin melihat-Mu." Oh, neukheun lé Allah, "Kalau begitu, suruh mereka bersiap-siap." Watée ka siap mandum, Allah geupeuleumah droe bak geutanyoe. Nyan keuh takalon Allah. Di saat takalon Allah nyan keuh tuwoe mandum. Tuwoe keu syeuruga, tuwoe keu nikmat, tuwoe keu makanan, tuwoe, tuwoe. Semua kita lupakan. Kenapa? Nikmat sekali melihat Allah. Nyan, contoh. Sidroe ureueng di Jambon Reuhat geupeugöt rumoh teungku 20 miliar. Di Jambon Reuhat na rumoh 20 miliar. 20 miliar. Rupanya teungku dalam meuh duek pincéh rumoh. Alèh nyan na reunyeun ék u ateueh, reunyeun-reunyeun meuh geupeugöt. Rupanya meugundang geutanyoe. Gundang lé Teungku Imum geujak bak rumoh nyan. Jak tanyoe bak rumoh nyan. Trok bak rumoh nyan makanan, masya Allah. Si rusa na, si unta na, si leumo na, si keubeue na, si kijang na, si manok, si iték, leungkap pih. Boh kayèe teungku leungkap, boh drien na, boh apel na, boh kurma na, boh anggô, lumpoe trok bak kalak pliek na. Rupanya ka geuyue duek tanyoe pajoh makanan, pajoh. Teungoh tapajoh-pajoh makanan. Kira-kira na niet lam até tanyoe taneuk kalon po rumoh peue hana? Pasti niet lam até taneuk eu po cukéh Teungku Imum, sampéng Teungku Imum po rumoh nyang ke. Rupanya geukheun Teungku Imum, po rumoh luwa teuh hebat, bak tingkat ateueh dalam geutreun. Teungoh tapajoh-pajoh makanan meugeutreun trok po rumoh. Masya Allah, po rumoh nyang inong hai Teungku meutuah, babah tandong ié babah jibeuet luwa. Cukôp lagak po rumoh, idong mancong, kulét putéh, bajèe cukôp lagak, geusok meublat. Watèe geutreun po rumoh geucukéh lé ureueng laén, pat po rumoh. Ban eu po rumoh lagak, masya Allah. Aneuk muda ikot ju HP, bukui kamera lé aneuk muda, ifoto. Di Teungku Imum keuneuk foto na malèe, teutapi HP geutuet cit pura-pura kalon jeuem. Pah padum, ka rupanya geuteumeung prank. Ka, watèe takalon po rumoh tari that-that, teungku na teuingat keu si manok itu. Na teuingat keu boh salak. Na teuingat keu salak pliek. Oh, po rumoh lagak, keucuali po rumoh hi pliek. Neu ban taeu po rumoh, 5 menit ka hana teuingat keu sapeue keu makanan, neukusab beutôi po rumoh takeulileng, sabe-sabe, ya Allah, kok tari po rumoh. Hana dua dah hana lé eu rumoh. Hana ilé eu gamba rumoh, hana lé ingat keu makanan, po rumoh lagak nyan. Teuma tanyoe manusia, 10 menit, bu jak laén, ka ingat keumpeuen lom. Tapi Allah Taala nyang peugét manusia, nyang paleng kari-kari manusia, Allah leubeh kari dari segala-gala. Watée kalon Allah nyan keu tuwoe keu syurga, tuwoe keu nikmat syurga. Maka Nabi geutanyoe geukalon Allah watée udeb, watée Isra dan Mi'raj. Maka uroe nyang paleng gét keu Nabi adalah Isra dan Mi'raj. Keu geutanyoe soe paleng gét? Uroe lahé Nabi. Meunyoe meunan keu geutanyoe umat Muhammad, peurtama uroe paleng gét lahé Nabi. Keudua, Isra dan Mi'raj. Keulhée, Lailatul Qadar. Nyan uroe gét. Na lom buku bèk lé, nyoe bala habéh. Geutanyong lé ureuëng awak jambu reuhat, na aneuk muda saboh tem. "Teungku, Lailatul Qadar ngon lahé Nabi soe gét?" Jawabannya, gét lahé Nabi. Man peue jeuet gét lahé Nabi, malam Lailatul Qadar kan treun malaikat, Teungku. Hai, watée lahé Nabi peue hana treun malaikat kan? Lôn peugah beutôi ceurita lahé Nabi beuh. Eunteuk deungoe mi. Sigohlom lôn ceurita lahé Nabi, ci deungoe lé. Lam kawan nyoe lakée meu'ah na nyang mumé lam kawan. Hai, dum ramé na nyang mumé nyang tu. Pupuk lakoe. Astagfirullahaladzim. Hai, dum nyoe, dum na nyang mumé. Ka lakée meu'ah, kan aleuh tanyoe meunan datang keu dajeu that, pendakwah, kai, kai. Ilôn kan dajeu biet-biet nyang lalu tanyoe. Keupeue lôn tanyong mumé, meunoe ceurita. Watée lôn peugah ceurita lahé Nabi, droeneuh nyang mumé, aci neudeungoe. Tanyoe kan 40 uroe rot manikam lakoe teuh. Syak rot manikam lam rahim, nyan 40 uroe jeuet keu sigumpal mani. Nyang meunan buat lam kitab. 40 uroe. Artinya 40 uroe teuh, 80 uroe jeuet keu sigumpal darah. 40 uroe teuh, 120 uroe jeuet keu sigumpal daging jeuet keu asoe. Nyan keuh barô troh malaikat, man 40, 120 uroe padum buleuen, 4 buleuen kan? Ka troh malaikat, 30 uroe. Nyan keuh jeuet maka lôn peugah nyang mumé malam nyoe nyang ka umu 4 buleuen, 5 buleuen, 6 buleuen, nyan ka na roh, ka na roh, ya kan? Oh, watée lôn ceurita lahé Nabi, neubeuet jaroe. Neubeuet jaroe, neucok jaroe neupeuduek bak pruet. Bék bak pruet gob ipoh neuh. Bak pruet droeneuh nyang mumé. Ah, keupeue neupeuduek bak jaroe bak pruet, neugusuk bak pruet. Neupura, ah, kamoe malée, teuh tan malée kan na kira-kira tapura-pura, talipat-lipat jaroe meunoe. Bék meuhi that nyoe jilbab, ayo, mangat that kasoe ju ini ujong jilbab. Watée lôn peugah ceurita Nabi, neugusuk bak pruet neuh amanah bak aneuk. Ya Allah, pulan hai aneuk eu, nyoe teuh lahé kah aneuk eu, beukameuiman keu Allah, beukapatéh keu Nabi, beukatiru lagée akai Nabi. Amanah ju, neupeugah ju nyang gét-gét. Mak ék na fungsi Teungku, kiban na fungsi, ci deungoe lôn peugah beuh. Na tom deungoe droeneuh ureuëng mumé geuyue baca surat Yusuf. Keupeue? Supaya teuh lahé beulagak lagée Nabi, sebab Nabi Yusuf kan paleng tari kan. Ha, maka ureuëng geubaca surat Yusuf teuh lahé aneuk ngat lagak. Geutanyong lé ureuëng inong di gampông Reuhat, "Man meunyoe tabaca surat Yusuf lagak Teungku nyoe teuh lahé?" Nyoe. Man droeneuh hana lagak kah? Nyan peurtanyaan. Man droeneuh hana lagak kah Teungku? Ilôn mak lôn salah ayat. Mak watée nyan kan kalau lahé lôn hana jeuet kupeugah. I mak lôn ayat kursi tapi mumé tu. Ah, ilahukum ilahu wahid. Kita dulu meuguboh dengan wahid. Iki fungsi nyan. Ka, sini dulu buka. Pakon aneuk artis-artis lagak. Nan teuka? Artis nyan watée mumé, artis watée mumé jak luwa nanggroe ikalon artis laén. Meusi artis Indonesia ikalon artis Korea, ikalon artis Jepang, ikalon artis, maka teuh lahé aneuk lagak. Maka pakon tanyoe cabot reuhat di lahé aneuk hana lagak, teumé tajak u blang. Tajak eu moto muum, moto keumuko, tai lagèe aneuk miet, lagèe moto krok. Neukalon. Nyang keujeuet tanyoe watèe mumè, neumita foto-foto ulama, neulhat lam rumoh, neukalon ateueh foto ulama. Beuseuréng neu, insya Allah, jitiru akai nyan. Na fungsi nyan. Ah, Abu Paya Pasi nan turi. Meunyoe hana neuturi Abu Paya Pasi jambo reuhat neuduek, nyak pinah gampông, keudeh laôt jih nyan. Aci neujak bak rumoh Abu Paya Pasi, lam rumoh Abu na meuseujid. Meuseujid pribadi, keu nyang luwa, nyang luwa meuseujid cit, ya kan? Ha, nyoe lam rumoh Abu na meuseujid. Rupanya lam rumoh Abu nyan na meuseujid. Lam meuseujid nyan kan, lam rumoh Abu, nyoe lôn peugah rahsia. Ubé noe na leumari nyoe, ubé panggong nyoe. Ha, na leumari lam meuseujid nyan. Di dalam kan foto, foto mandum nyan. Foto watèe foto Abuya Muda Wali, nyoe meususon foto. Abu Lhok Nibong, Abu Aziz Samalanga, ubé raya foto, geupeuduek dalam leumari nyan. Peue that jai foto ulama. Abu taleueng seumayang, taleueng seumayang Abu. Sa, geudang bak foto nyan. Geukalon nyan. Nyan geu ulama-ulama mandum. Ya, rupanya nazrul ulama ibadah. Melihat wajah ulama itu ibadat. Ureueng ka hana kalon foto. Maka Abu Paya Pasi kalon geupeurati foto ulama. Ilôn na lôn jak sigoe, lôn duek, lôn dong likot Abu. Abu geupeurati foto ilôn, lôn kalon foto nyang lôn, upat foto lôn lam kawan. Hana rupanya ni. Ilôn nyoe na foto lôn lam kawan, di luwa aku grok-grok ini. Ka. Ah, nyang jeuet peuduek foto-foto lam rumoh, kalon foto Abu Kuta Krueng, teumeumé. Ya, peugah bak aneuk, "Ya Allah, keu aneuk lôn beulagèe nyan, ya Allah, ka hana hi meunan akai beulagèe nyan." Ya, peungaroh jih. Bijéh bak kayèe, peungaroh ngon ureueng pulang, neupatéh peue han? Bijéh bak kayèe, urusan. Meusambong peungaroh ngon ureueng pula. Nan deungoe ureueng pula jagong jameun, walaupun jinoe han patéh lé ata nyan. Jameun geupula jagong nyan bak geumat tukai kon, keunan bak cot nyan, nyan tukai. Ha, nyan mat tukai, jagong han jeuet sikhan nyan. Meunyoe sikhan tamat, watèe muboh na aneuk jagong sikhan. Peungaroh. Nyan geumat bak ateueh nyan beututôp. Nyan geucot phôn, cuak. Meunyoe tanyoe nyang model tiga teuh sineuk-neuk sapat, bèk teuhah haba. Bèk teungoh tukai nyan kan teungoh pèt-pèt, inoe hat hana kaba ipu lom apa, cèt, cèt dan dah aku. Nyan meunyoe ka pèt-pèt, teuhah babah, aneuk-aneuk jagong sineuk-neuk sapat. Apa kata? Nyoe boh u, boh u nyoe peungaroh ngon ureueng pula. Karena watèe jak linto geuba u timoh keunan, na inoe panas. Ah, rupanya u nyan geupula bak dukon linto. Sijih lé geukuh uruek, ceurak geukuh uruek. Singoh geujak ju linto keunan, geuba trok keunan, geucok aneuk u nyan, geumat u nyan. Cara pula u han geubi siradong. Meusti siradong pam tatiek meunoe, nyan teuh rayeuk singoh, nyang meunoe tuyok-tuyok peuleupeuk. Peuleupeuk u yup mandum. Ah, ah, lagèe apa? Lagèe apa, Pak Bau? Nyan meunyoe tuyok meunoe, mu u yup mandum, nyan patah peuleupeuk, patah mu. Meunyoe patah mu, dayèe u, i u batal. Maka nyan geuyue duek, yue tinggong. Nyan, cok jaroe ban 12 peuduek, ha, ateueh phak. Cok aneuk u barô pulom, keupeue? Ha, meupeuduek ateueh phak, supaya boh u nyoe singoh nyoe mu iduek ateueh peuleupeuk. Han patah mu. Meunyoe meunan u han layèe, antée hana layèe, mamèh i u. Ha, cit neukalon nyoe kiban jarai pula u. Dah, dah, dah. Nyoe iduek, nyoe iduek. Iduek, ha, beutôi awak pula. Nyoe carông, ha, panitia Melayu trok bak iplah u carông, ha, ni. Raya keudeh iplah. Mangat dia dapet iplah, dong itu buk pipet, pak, dapet. Arak tu that lidah-lidah. Awak jambo reuhat memang pengalaman that awak. Nyoe awak-awak pot, ruhoh ka awak pot, meureumpok ngon lôn tu na hadiah. Brok pulang droe. Bukai lé, ho ka trok cit. Bak kayèe peungaroh ngon ureueng pula, pulom bijèh manusia. Ka. Ha, nyoe ka siap. Dilèe nyang mumè, nyang mumè ka siap. Ha, cuba nyoe watèe ka troh ceurita Nabi usok bak gurun teuh. Ka nyoe na ceurita lahé Nabi. Seubeuna cit lahé Nabi karab su, lahé Nabi kon karab suboh. Oh, dak meudik paih watèe karab suboh teuh ceurita. Nan teupawai ju malam nyoe. Ka. Malam lahé Nabi, malam nyan seungu seungab meuhana su meubinatang. Dèdè khueng hana meusu. Na turi dèdè khueng? Ah, dèdè jak suku tutuli, wu, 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 tutuli, wu, wu, wu. Maté lau teun tutuli, tapi ke ambulan lewat. Di malam lahé Nabi seungu seungab. Tanazzalul malaikatu warruh. Peue jeuet panyang that teungku, le malaikat tu. Toh langèt malaikat geutreun mandum, treun mandum, buka sayeuep malaikat, teutôp donya ngon sayeuep malaikat. Ubena jén nyang na i langèt han jitreun. Watèe nyoe treun ka teutôp ngon sayeuep malaikat. Itayang bak jén laén kah na ka treun, han jeuet ka treun, dui ping kok brat langèt di donya. Rupanya seungab donya nyoe teunang, jén meusaboh hana jak, nyang keujeuet teuh lahé Nabi hana geuklik Nabi nyoe. Ubena nabi-nabi geupeugah lam kitab teuh lahé hana klik, pakon hana klik, hana jak jén. Man pakon lahé tanyoe hana klik, cit haba ipreh lé jén. Nyang keujeuet tanyoe lahé tanyoe mandum klik. Nyang peurtama klik cit ma ilèe. Mak tukang lahé bah klik. Aduh. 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 Aduh, sakét that. Nyang keuneuk katanyong singoh mah lom. Beutôi hana, hana, kulé lagèe-lagèe nyoe kocra. Aku hana cacat. Nyoe hana sakét. Lôn ulèe lahé katanyong lom, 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 lom. Mak geuseuôt lé ureueng, na ureueng keu lom lom, pakon tan, dijambo reuhat nyan. Katanyong padum boh ka aneuk nyoe, idong duku, peuet, inong lam peuet, duku hawa, kuagah di ka hawa lom. Nyang peugah ék lé. Oh, tuléh dah ka. Geuklik mak, aduh, aduh, sakét that. Nyang murah ya nyang pih na mak, sampai. Hai mak, ayo keunan nek tu. Nek nong di sampéng dulu. Di nek nong tu geutuk-geutuk, geutuk-geutuk. Hai mak, hai Nur, bèk ka klik lé, Nur. Nama raté, aneuk keu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ika baru malam nyoe aneuk tuan, lôn watèe kupeulahé ka lôn lhèe malam itu lahé, lahé. Ka meuratéb aneuk ka dua droe ureueng klik. Rupanya na mak tuan di sampéng. Di mak tuan piléh kota dan gobnyan geukheun lom, "Lah, Nur, ka klik aneuk. Ka eu lé lakoe, ka neuwoe-woe, ka neukuteulepon. 70 goe ka telepon hana iangkat. Alah, ka meukawen laén." Nyang jak kheun mak tuan. Nampak keu lam tambo dah culok tu. Oh, sakét ni, oh. Sakét di lakoe meukawen laén. Nyoe mika? Nyoe? Oh, dapat. Manyang jak peugah mak tuan keu mangat takut nyawa, takut nyawa. Banyak kali droe ureueng di mak tanyoe, mak geuh nyan lom, mak tanyoe nek inong tu. Sama mak tuan lé ka ureueng di. Na mak bidan di sampéng. Beutôi lé mak bidan, "Bèk klik mandum, ilôn kukeureuja." Apa droe ureueng di. Nyang habéh urai jak burông, burông pih klik. Di burông linca geuseutèl. Itanyong lé burông laén keupeue ka klik. Itu lé burông nyoe, awak meu'en game online, judi online lahé lom, bèk lagi. Nyoe lahé jih tanyoe klik ka ukeue, pui mong lagi ka klik. Lahé tanyoe, aneuk eu lahé tanyoe. Lahé tanyoe pih klik. Blah lahé, han taklik, ijimong i dokto, ijintong-jintong beutaklik. Han taklik, ya, ibidu. Rupanya ban lahé, uwa, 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 uwa. Nyan, klik lom. Ilôn nyang habéh kupike kan bak klik nyan, uwa, uwa, teulahé awak Aceh, teulahé awak Jawa, uwa, teulahé awak Cina, uwa, teulahé awak Arab, uwa, lahé Amerika, uwa. Peue jeuet saban lé bak klik padahai bahasa laén. Nya kan? Hai bahasa ka laén, bahkan teuh klik saban. Adak meudeh laén bahasa, laén lah klik. Wujud apa kaban awak Aceh? Uwa, uwa, teulahé Jawa, pi riko. Kosong manoe, tak keplak sistem goi. Pi riko, kosong manoe, tak keplak sistem goi. Meulahé awak Arab, ya ayyuhalladzina amanu. Ya ayyuhalladzina amanu. Lahé Cina fong sai fong si ong si. Teulahé Amerika baru I love you. Tapi ternyata watée lahé bak klik saban mandum bahasa laén-laén. Bukan ho ka trok cerita. Ho ka trok cerita. Ho ka trok cerita, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah. Tapi pakon meuhai pajak? Hai Indonesia, peue nyang hana pajak nyoe? Karu baroesa nyang keu awak pajak nyan. Ka. Na deungoe lé cerita nyang lahé Nabi. Lahé Nabi malam nyan sungu seungab roh malai. Geukirém bidan lé Allah, na nyang peugah peuet droe. Soe peuet droe? Siti Hawa, Siti Sarah, Siti Maryam, alheuh nyan Asia. Dan kitab Barzanji dua droe geupeugah. حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم. Soe trok? Asia dan Maryam mak Nabi Isa. Asia peurumoh Imam Syafi'i. Pat deungoe? Pat deungoe Asia peurumoh Imam Syafi'i? Droe Nabi sok carông. Asia peurumoh Fir'aun, peurumoh Imam Syafi'i. Asia ngon Maryam trok. Lahé di Nabi. Malam nyan sungu seungab lahé Nabi tanyoe. Teuh lahé Nabi tanyoe teucrup lahé. Pakon lahé Nabi teucrup? Meunyoe lahé Nabi teulinteung deuh keumaluan. Meunyoe deuh Nabi deuh keumaluan, efeknya umat hana iman. Maka lahé Nabi teucrup lagée ureuëng seumayang. Jaroe bak tanoh ban 12, lagée ureuëng seumayang, tanda Nabi nyang peurtama neuba seumbahyang. Alheuh nyan babah muka Nabi meutangah u langét. Nabi neupeuesa Allah. Teuhah babah. Bèk lé, nyoe jaroe bèk pinah-pinah ilée bak pruet. Teuhah babah, jiteubiet su lam babah, "Ummati, ummati, ummati, umat lôn, umat lôn, umat lôn," kheun Nabi. Ban lahé Nabi ka teuingat keu geutanyoe, geutanyoe rab maté tadi ka lam teuingat keu Nabi. Neubeudôh Asia neuteugom Nabi tanyoe, geubeuet Nabi tanyoe, geubeuet, geubeuet, watée geubeuet meukumat Nabi. Pakon watée geubeuet han teubeuet, meunyoe watée geubeuet teubeuet, deuh keumaluan cit. Neukheun lé Aminah Asia, "Bèk meunan tacok sinyak lôn, nyoe pat ija sawa lôn tabungkôh bacut sinyak lôn." Geucok ija sawa Aminah, meugeuleumbot keu Nabi, geupeulimbot lé Asia. Geumat blak geubeuet, barô teubeuet. Nyan keuh kalon muka Nabi. Yom wiladah tan meulidan, ka lheueh khatan yom masana. Watée lahé Nabi hana meulago ngon darah. Gohlom na keujadian manusia meunan. Tanyoe na nyang gadôh ngon darah. Geuteutek bak bidan, hék, geuteutek geukheun bak ayah, "Oh, hai mudi, hai kapeue, ié dua aneuk, aneuk, oh. Aneuk ka lahé tapi hana kudoh, that jai teubiet darah." Geubeudôh bak mudi, geupeuék ié dua aneuk, "Oh, man seb, ié saboh tima aneuk nyoe teubiet darah batée, that teuk darah kayée kadang lom." Makiban cit nek sanyo kapeue. Ék tan yôh siram, habéh ikheun darah meukubang, darah nyoe, leumpok nyoe, bèk kaca kuah. Rumoh-rumoh Aceh, rumoh manyam nyan, ka lahé dagoe. Adak meudeh pih deungoe azan telepon nyoe kon geuteumeung pèt-pèt mak bidan lé. Abéh lagèe yah. Ka eu muli eu abéh, abéh lagèe kah lagèe difotokopi luwa. Ka eu do-do i luwa lagèe lapangan futsal. Ka eu boh idong. Oh ma, ya Allah, habéh boh idong kah ka phom eu. Ka eu boh idong peureté bajèe ijhôi lé meukawen giléng boh idong. Gaki jih, ya Allah, lagèe gaki nèk gak biju pèng lagèe pisang goreng. Rumoh-rumoh manyang bak guha, buka guha inan seubeunong bram, bram, bram. Dan nak mil, wah, wah, wah. Buka teungap, teungap, teungap cucoe nèk, teungap, teungap laju. Teungap laju, inoe tasok bajèe. Ka sijuek, inoe ka sijuek. Hipang, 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 hipang. Wah, hipang, hipang. Geuteumé teugom lam bah cidip. Bah cidip. Mak bidan jameun. Bah cidip. Cucoe nenek. Di geuboh sabong mak geutrông ia blang ade dia bak jaroe buk yuk mok. Apa rakai preh. Ini gom dasar mi bak plueng tu. Geugrok-grok nèk, hana lé mulia nèk, geujok lé asèe. Hana lé mulia, ka plueng mulia, rajin ka grok, ka dua lé mulia nèk, geujok lé asèe. Piak lé tak tagoe pageue, keubah lé asèe, asèe nyan beujukok keu akai. Iba jikap mantong hana ipajoh. Geujok aju, geujok geuboh plueng bak ayoe bak Polindes. Azan hana meuteumé deungoe sapeue lom. Bak Polindes suntik rabies anti anjing gila. Rupanya dia nyan ingin meutuah, ka keuh dia ka rayeuk geujok bak sikula, hana geujok bak beuet. Jeuet keu peumimpin meunut-nut akai, kok paléh akai. Abéh ipajoh péng rakyat, jalan hai peugah-peugah. Rupanya cit teuma na teuka. Ai watèe rhot u yue ikat lagèe nyoe, bèk, nyoe bèk ka geunta laén nyoe jadi. Nah, nah, bukan ni lah kejadian lagèe. Bèk nak lapor-lapor, keunong droe ku, droe ka na lôn buat cerita, habis cerita lôn biar u yue. Buka. Watèe lahé Nabi, rupanya bangkalan nyoe wiladah dan meuligan, ka lheueh khatan yoh masa na Nabi ka lheueh sunat. Muka Nabi beujeureudah putéh lagèe tuboh budak, padahai hana muboh budak, beuh that-that. Rupanya malam nyang seunang mandum apui nyang na di paréh nyang jiseumbah lé kafé lom. Na krueng nyang hantom peureunah tho malam nyan tho. Na krueng nyang hantom peureunah ié malam nyan peunoh ngon ié. Na bak kayèe maté malam nyan peunoh boh di bibir. Bak kayèe maté muboh. Watèe lahé Nabi. Watèe lahé aneuk nyoe bak kayèe muboh maté. Patong-patong ancô, geureubang geureumum bak sagoe Ka'bah. Neubeudôh malaikat neuteugom Nabi tanyoe, meugeucok meugeuba plueng-ba plueng teuk Nabi tanyoe, ho geuba Nabi tanyoe, geupeuék u angkasa. Geucok Nabi geupeuék u udara keudéh, jak peugah bak cicém teungoh ipo, "Cicém, Muhammad ka lahé." Ubena cicém jikupruk-kupruk sayeuep, seunang até, geucok Nabi lom geuba u laôt lé malaikat. Kon jak kawén kot nyoe. Kon jak manoe laôt. Tapi jak peugöt peunguman bak asoe laôt, Muhammad ka lahé. Ubena eungkôt mandum lam laôt jiteumeugom ju i laôt, kon eungkôt rayeuk trok bak sabé teumeugom. Mana tông neu droeneuh sabé teumeugom, meukeue sigoe tông. Watèe lahé Nabi jameun. Nyoe keuh nyang geujanji lé Allah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Aku utus engkau, wahai Muhammad, kecuali untuk menjadi rahmat sekalian alam, geucok Nabi geuba lam uteuen rimba lé malaikat. Jak peugah pengumuman, "Wahai lat bata kayèe batèe cangguek purèe tiang that. Peue nyang na lam uteuen nyoe mandum hai ka deungoe pengumuman Muhammad ka lahé, Muhammad ka lahé." Binatang bak kayèe sujud mandum. Isujud bak kayèe, sujud binatang wab lahé na Nabi. Nyang hana sujud dua boh binatang, bui ngon asèe, nyan nyang hana sujud, nyan laén partai dua boh. Dan keujeuet teuh lahé Nabi hana mandum setuju ureueng. Bang geukheun lé Teungku Imum kheun dua pemuda, kali nyoe peugah rumoh saboh nyoe ka uri mulod kali nyoe setuju. Setuju. Nyang keudua droe lam kawan na nyang hana setuju. Lagèe até ulèe kèh nampak, oi, nampak ni tu péng kan geujok geuh nyan hana setuju. Nyang keu partai Garadeh. Nyan, nyoe ka cerita panyang lom cerita lahé Nabi kan, hikmah di Makkah. Bagaimana tapuwoe bak teuh? Nyan, kamoe bak teuh dong. Dakwah lah nyoe bisa-bisa di bak teuh. Hau ka trok cerita bunoe, hana teuingat lom. Hana teuingat lé. Uroe nyang paleng gèt. Meunyoe meunan uroe nyang paleng gèt, nyang peurtama keu geutanyoe uroe lahé Nabi, keudua Isra dan Mi'raj, keulhèe Lailatul Qadar. Keupeuet, Nisfu Sya'ban. Ya, Nisfu Sya'ban nyoe keuh kan, habéh nyoe Rajab. Kali nyan Rajab pula Sya'ban. Nisfu siteungoh daripada buleuen Sya'ban. Malam 15. Malam Nisfu Sya'ban Nabi teungoh troh malaikat nyoe seukeudar mantong lôn peugah padum dan cerita panyang cit cerita mak budak peugah lam mulod nyoe kan. Tapi malam nyan treun malaikat jak peugah Nabi tanyoe, "Muhammad, kum, bangun. Warfa' ra'saka wa yadaika ila sama. Angkat kepala dan dua tanganmu ke langit." Teukeujot Nabi geutanyong bak Jibril, "Ma hadhil lailah ya Jibril?" Peue malam, malam nyoe Jibril ka peugah lôn teungoh malam? Geujaweueb lé Jibril, "Hadhihi lailatun tuftahu fiha abwabus sama." Malam nyoe malam geubuka pintoe langét. Nyan malam Nisfu Sya'ban teuhah ban tujoh lapéh pintoe langét. Peue ta teungku geutueng ubena doa manusia. Nyan ubena fayaghfirullahu ta'ala li jami'i, geupeuampon desya umat gata Muhammad. Teukhém Nabi ubak geupeuampon desya. Keucuali na padum-padum boh golongan manusia, han mungken tacipta malam nyoe nyang hana geutueng taubat bak malam Nisfu Sya'ban. Insya Allah, teuma ukeue dah peugah. Meunyoe na undang. Ya, na undang, peue dah peugah. Entah lagi nyoe, sasat dekat promosi gitu. Nah, kamu pikiran tu, bayar undang. Ada aneuk undang lôn, undang teungku laén, nyan dipeugah ni. Peue ta malam Nisfu Sya'ban. Buka. Meunyoe meunan malam nyang paleng gèt, malam lahé Nabi. Ulang bak teuh. Nyang keudua Isra Mi'raj, nyang keulhèe bunoe peukara Lailatul Qadar, nyang keupeuet Nisfu Sya'ban, nyang keulimong malam nyang paleng gèt Asyura. Peue ta Asyura nyan 10 Muharram. Bak uroe keu-10 daripada buleuen Muharram. Peue ta peristiwa 10 Muharram? Nyan pih luar biasa lah. 10 Muharram nyan wa rafa'a fihi Idrisa makanan aliyan, geucok Nabi Idris geupeuduek u langét. Wa rafa'a fihi Isa, geuangkat Nabi Isa u langét. Akhraja Nuha minas safinah, teubiet Nabi Nuh ngon kapai. Akhraja Yunus min batnil hawat, teubiet Nabi Yunus nyang prueng kot. Kasyafa dhari an Ayub, geupeupuléh Nabi Ayub. Wa naja Ibrahim minan nar, geupeuteubiet Nabi Ibrahim lam apui. Cukôp jai lom peristiwa. Falaqallahul bahra li Bani Israil, termasuk geublah laôt keu Bani Israil. Itu terjadi di hari 10 Muharram. Maka uroe nyang paleng gèt di likot nyan adalah Asyura. Padum boh kan? Pat ingat ilom-ilom. Ka? Ukeue ju lom. Dah lam malam nyang paleng gèt, di urutan malam-malam paleng gèt, nyang terakhir adalah malam Jumat. Ya. Nyang keujeuet malam Jumat cit neukalon jameun rata meuseujid na Yasin. Uroe nyoe ka gadôh Yasin. Watèe darurat militer na teuingat bak tanyoe. Hana pré Yasin meuseujid, Yasin wal Qur'anil Hakim, Nabi mutlak, ya Allah, ya Allah. Aneuk-aneuk lam uteuen cok jak jok bak dayah. Bah tinggai bak dayah, bah maté nyoe bak dayah. Teungku, daripada maté po lé awak nyoe. Watèe ka aman geucok bak dayah, bah maté keudéh lam uteuen daripada maté bak dayah. Aneuk bak dayah geuteubiet lam uteuen jak jok watèe ka aman. Watèe karu cok aneuk u dayah bah. Baca Yasin, rata meuseujid Yasin. Rupanya uroe nyoe ka aman, meusigoe gadôh. Ya nyang baca Yasin, Yasin, Yasin hana lé leubeh. Jameun malam Jumat Yasin di meuseujid. Aneuk muda di meulasah Dalail Khairat. Jameun. Entah pakat jameun kompak that. Aci neueu lagèe Aceh Selatan, na neueu bak-bak HP hana jijak u Aceh Selatan, jineueu bak HP. Nyan buleuen Maulud, i meudike di Aceh Selatan nyoe saboh-saboh gampông ureueng meudike. Nyan kan? Aneuk ureueng tuha, aneuk muda, uma cukup seumangat meudike. Nyan ban. Tanyoe bak tanyoe inoe, asai buleuen Maulud, hei aneuk miet bak dayah nyoe meudike. Poh 8 jika cuok siteungoh sa, meunan karab habéh barô trok tanyoe tuha. Jak muphom karab. Nyang keumeuseut gob, nyang keumeukuek tanyoe. Puwoe saboh-saboh mupang tanyoe. Aneuk miet, hei, meudike, keusadok ngon tanyoe, sipat cit leubeh awak meudike. Kali ukeue balek kan. Ureueng tuha jak nyang meudike. Hanjeuet ureueng duek-duek nan saja ureueng meudike. Nak tiga teumandum nya. Abéh nyan paléng hanjeuet. Apa dak kamu tahu ramé-ramé kaya kan? Hanya tak nyoe. Ni tanyoe beudah mandum sa. Salatullah, salamullah. Nyang kakée mah hok awak keu geulaweuet. Di ureueng keu geulaweuet dan baca geulaweuet bak dakwah nyang jih seuôt gob. Lagèe jameun ju, ban beudôh. Beudôh mandum sab lam seulaweuet. He, jameun hana panyang-panyang, hana irama, hana canggih-canggih. Ya Nabi, salamun alaika. Ya Rasul, salamun alaika. Ya Habibu, salamun alaika. Salawatullahi alaika. Nyan irama nyan soe nyang heuji. Pandai kheun bak ureueng kheun mandum, "Ya Nabi, salam," mandum jeuet, mandum meurumpok pahala. Nyoe kon. Bak dakwah na trok teungku-teungku bacut aneuk miet dayah. Mari tabeudôh siat lam seulaweuet. Meucakap lagi. Salatullah, salamullah, ala Taha. Nyan irama, yue kheun bak tanyoe han putôh urat pruet. Taneuk kheun han ék tatarek lagèe jih ka biasa. Mai tengok aku meutajam pih keuluwa. Ka jeuet neuduek blang ka duek sapeue tanoh urusan. Jadi ukeue nyan payah ubah. Seulaweuet, oh, keu masalah droeneuh peugah irama nyan, keuneuk dalai-dalai meudike nyan, tarek ju nyang ubé ju droeneuh, nyan dapah panyang. Di kamoe ka tuha. Nyoe lagèe irama droeneuh hai meuseutôt, jeuet meupihan. Salatullah, salamullah, ala Taha. Di kamoe dua boh irama meuninggai meunan. Oh, kawan dulu, lain lah. Peugah dulu. Bèk kon-kon irama. Kon saja meuseulaweuet bèk salah. Oh, kon salah keuneuk meuseulaweuet kah watèe dike dan laén kamoe buet ju. Bèk kayue dong gob nyang irama meuninggai gob lam kawan na. Ka. Bèk na singoh dah bisa gura dah. Nyoe gura dakwah lagèe dua jata 12 ureueng Melayu beli sibloe. Ka. Meunyoe meunan malam Jumat jameun dalaén. Ureueng tuha ngon aneuk muda jameun dateueng lam dalaén. Nyan cukôp göt jameun. Malam Jumat. Irama-irama jameun, aneuk muda, hai, meunurot lagu, hai, jameun, cerita apa cerita jameun? Ureueng tuha lam kawan. Dalail Khairat, trok bak kasidah Burdah, ka judah. Trok bak kasidah Burdah. Alhamdulillahi munsyil khalqa min adami. Alhamdulillahi munsyil khalqa min adami. Summa salatu ala mukhtari fil qidami. Summa salatu ala mukhtari fil qidami, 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 qidami. Di ureueng tuha bak qidami. Mung lagèe gob bintéh dua geuba. Jangan geumbira keudéh. Habéh nyan meuseulaweuet, habéh nyan barô jép kupi, habéh nyan barô pajoh kuah tuhé. Pakon geuboh nan kuah tuhé? Tuhé, tuha. Rupanya kuah nyan geutagun lé ureueng tuha, cit ka meusaneuk na pisang-pisang di dalam. Jadi nyoe tagun bak aneuk dara keu kuah leumak jih. Kan itu orang yang dulu bahasa jameun tuhé, tuha. Jadi ureueng jameun canggih-canggih, ya. Geukheun hai, aneuk manyak keuneuk deungoe tut, kuda tut. Aci tuléh bak Google tut, mumang Google lah, tahu kami bak. Rupanya singkat, ya, tut, T U T, tut. T yang pertama tutoe, ha, singkatan. T tutoe, U ureueng, T tuha. Rupanya tut tutoe ureueng tu. Itu juga keu makna mi aneuk manyak hana deungoe tut. Artinya aneuk manyak hana deungoe tutoe ureueng tu. Ini kan ada gua menjawab dakwah ni kan lupa tut. Jameun malam Jumat baca Dalail. Hari nyan malam Jumat di dayah-dayah na Yasin mugreb, habéh nyan ka jula muhadharah. Hari nyan malam Jumat na khanduri arwah, ureueng awai beumalam Jumat khanduri arwah. Nyoe bèk salah-salah muphom, na nyang salah muphom lam kawan. Geupike khanduri arwah, geucok khanduri, geupeuduek lam kalam, geupeuduek lam kamar, geugunci pintoe kamar. Geukheun bak aneuk miet bèk tamong-tamong lam kama nyoe malam nyoe. Pakon geuwoe arwah jak pajoh bu. Ipike khanduri keu arwah, cok khanduri jok keu arwah. Nyan salah muphom. Lheueh neucok khanduri neupeuduek lam kama bak neupreh arwah mak ngon yah neuwoe. Bak geuwoe bapak beutri. Nyang gura lheueh geuwoe bapak lheueh pajoh bu ka hana rukok peuki. Geuwoe ka hana rukok, pat ipeuduek rukok. Ka nyan salah muphom, khanduri keu arwah, geuhôi aneuk yatim, geubi khanduri keu aneuk yatim, geuni pahala keu arwah. Ladôm na nyang 10 droe, ladôm limong droe. Paleng ubit ureueng awai aneuk yatim sampoe rumoh sidroe geujak rumoh. Geubi bu, lheueh geujok seudeukah geusuek bak ulèe. Pakon geupeugah meunan, rupanya teungku arwah ureueng chik nyan malam Jumat geuwoe. Keuneuk ikheun bak lagu lé aneuk miet dalam kitab nyan. Malam Jumat ulama peugah jiwoe arwah u rumoh tangga, jidong bak pintoe jaroe meulayang, arwah masa nyan geuharab doa. Keuneuk ingat. Rupanya memang arwah ureueng mukmin lakèe idin bak Allah. Malam-malam tertentu, na nyang peugah malam nisfu Syakban geuwoe, na nyang peugah malam-malam Jumat, na nyang peugah malam Jumat malam nisfu geuwoe. Nyan geuwoe arwah nyan, geudong bak pintoe. Jak kalon asoe rumoh. Nyan pih bèk salah droeneuh ureueng inong. Bèk sampoe malam Jumat ukeue ka hana éh ngon lakoe. Peugah bak lakoe nyoe malam Jumat, bèk macam-macam. Bèk éh sapat dilèe bang. Pakon mandé hana deungoe dakwah Teungku Wahid. Arwah geuwoe malam Jumat, itu geuwoe arwah mak geu-eu, itu malèe ureueng bang. Kok trok bangai. Arwah na jak woe jak lum-lum nyan lé, ka lagèe tanyoe, hai, rurung bintéh gob takuré. Hana geujak ureueng lagèe nyan arwah, geujak kalon aneuk geuh nyang geukeubah hareuta, geukeubah nyan meuseudeukah keu nyan. Meunyoe na aneuk geuh meupeulimong boh aneuk geuh, uma kok seunang até bang dua srab, sipat aneuk sagoe liu, ya agak. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Beujeuet tingkat ka jadi, baca ban saboh, hanté kuatai. Meusti kubaca Yasin malam nyoe mandum ban saboh, na ureueng deungoe, ban saboh deungoe. Ka, fa subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Sadaqallahul azim. Ij'al sawaba, ya Allah, neupeutroh pahala Yasin nyang lôn baca, ya Allah, li ummi, keu mak lôn, ya Allah. Wa abi, keu bapak lôn nyang na lam kubu, ya Allah. Arwah geudong bak pintoe, heh, keucék. Aneuk nyang woe Samalanga bak Mudi. Rupanya aneuk Beularade, Ar-Rahman wa 'allamal Qur'an. Aneuk nyang woe Panton. Bak Abu Panton, ibu dikirém pahala keu ureueng chik. Sagoe Beularade, idza waqa'atil waqi'ah, aneuk nyang woe Lhok Nibong. Nyang keulhèe, Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Ya Allah, Abu Berapati nyang keupeuet. Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Ya Allah, Blang Bladeh nyang keulimong. Nyang saboh teuk deungon main judi online nyan ka Bladeh Blang. Nyang keunan deuki arwah. Na pri-pri judi online tiga. Ndak meujeuet kucekak, ai, kucekak aku, ini, dek, mon. Banyak kon cit paléng. Lheueh seunang até arwah, limong aneuk geuh dak na saboh nyang hana paih, man limong. Watèe seupôt Sabtu, seupôt Jumat, aku dah jak woe arwah keuneuk gisa bak kubu, meurumpok arwah sampéng rumoh. Meutanyong-tanyong cit lagèe tanyoe masa udép, adak bansa nyang beureuséh lagèe ureueng woe mulod, ié boh na bau kulah, macam-macam. Meucijik-cijik na arwah meucijik-cijik. Tanyoe lé arwah saboh nyan puta jadi na tanyoe woe sama lana. Lagèe nyoe Waqiah nyan tai lhok nibong. Nyang blang Bladeh nyoe Ar-Rahman, ata Blang Bladeh. Nyang terakhir pijok kosong nyoe ata Bladeh Blang. Mangat tanyoe arwah ureueng inong keunan laén lam nyang saboh pih lam plastik baru. Meunoe pih kan jeuet nyoe boh plastik. Qul huwallahu ahad, tiga ge tabat Al-Quran. Lam laén ke? Nanti jangan kawin kan boleh. Tapi nyoe kon ureueng inong jambu reuhat, nyoe kurang nyoe. Nyoe keujadian nyoe i langèt, i langèt. Ureueng inong jambu reuhat, alhamdulillah, gèt-gèt mandum beureuséh saban ngon ureueng langèt. Bongkai lé. Oh, ka keudroe cerita. Nyang nyoe meunoe arwah teugoe hék juga bak pintoe, malam Jumat nyoe sidroe hana soe baca Yasin. Aneh nonton TV keudroe nyoe. Ya arwah geudang tahe, kata. Singoh teugoe, teugoe arwah laén, hana kuah sapeue, hana sapeue na. Rupa kuah. Napa ka hana bisa jibeukiam, mani na droe kuah ban saboh rumoh lé nonton ka ilong daripada kuah ka na buet aku nonton lom tu. Nyang habéh sakét, na arwah teugeubisa rupanya aneuk geupeuet kabu-kabu i rumoh. Deungon jihirup-hirup ata nyan. Rupanya arwah nyan teugoe bak kubu keudeh geujak ukeue u likot matrek. Meuputa-puta arwah hana tuho lé kubu. Keudeh bak ngon ho kubu lôn. Pakon nyoe ka lagèe nyan, peue pakon ma ngikai lôn kuwoe, aneuk miet keu tabu-tabu, kupiak kèe nibak kèe-kèe kubu. Nyan bèk na kita lagi tak muma guna lupa ya. Menurut ibu, menurut amalan aneuk, ya, keuneuk geuyue aneuk bak pendidikan agama. Ya, kawoe ya. Bukan, BOT. Ini ada BOT. Ini anu po hai. BOT. Itu ni. Ini mak jalan berusaha. Lam dia betul supaya lo, ai tahu, ai dia bukan jalan tu naik ke apa dia. Lebih bulan belum dia. Dia ada jalan. Anu bino ide widi betul tu. Bukan deh. Kok kado cerita malam Jumat. Malam Jumat. Pakon malam Jumat, hati-hati malam Jumat. Jadi nyoe peraturan jameun, nyoe sebuah peraturan jameun. Nyoe peraturan di Jambo Rahat jameun. Nyoe awai that peraturan nyoe, nyoe gohlom teuingat droeneuh watèe nyan dan gohlom teuingat lôn, na teuingat. Peraturan jameun, meuuroe Jumat han jeuet ék u glé. Ureueng agam han jeuet meu-eu uroe Jumat, sigohlom lheueh Jumat. I laôt nyang binéh laôt han jeuet jak u laôt uroe Jumat. Malam Jumat bèk jak u laôt. Meusi teumeu ureueng jak u laôt malam Jumat, bot-bot icok u darat itarek. Kita nyang bak peraturan binéh laôt. Jameun bèk jak. Pakon? Supaya uroe Jumat ureueng beuna i gampông mandum. Uroe Jumat geupeugah gotong royong jameun. Uroe nyoe tapeugah gotong royong, Jambo Rahat jipeugah, ho ka Pak Geuchik jipeugah pengumuman. Pengumuman Jumat nyoe gotong royong, nyang mandum bak péng desa ho neuba. Ya kan? Uroe nyoe. Tapi lôn ulèe keu péng desa. Desa hancô ju. Jipeugah lagèe jameun gotong royong, beudôh hi gob uroe Minggu itôb keudè, itôb kantô uroe Minggu, jak rilek gob uroe Minggu. Sikula tôb uroe Minggu, mandum tôb. Instansi pemerintah tutup hari Minggu. Nyang habéh gura dokto ipiôh uroe Minggu. Watèe tajak rumoh sakét, pakon na trok dokto kah? Hana, uroe nyoe Minggu, seolah-olah ada tulisan, "Hari Minggu jangan meninggal," dokto mau ke Medan. Uroe jih meusumpah dokto nyan. Kami akan melayani masyarakat. Ternyata hari Minggu mereka rilek keudeh. Neukalon uroe Minggu tôb mandum, nyang habéh kupikir tôb bak Dok Semir, tutup Minggu. Di Jambo Rahat awak bloe sawét, tutup Minggu. Awak bloe sawét tôb. Kita nyoe taseutôt kata gob, kata droe, di kita balek Jumat. Tôb keudè. Cit tôb keudè sigoe uroe Jumat. Ho tajak, jak u meuseujid. Mantong beungoh tajak, teungku, beungoh jak. Aku pun teuka keuneuk seumayang Jumat, teungku, jak gotong royong beungoh. Nyan jameun cit jak gotong royong. Beugleh meuseujid, beugleh. Piléh keu bak péng bukok bèk na. Le that meuseujid-meuseujid uroe nyoe teuka, sayang teubileue sidroe meuseujid geuleueng tika dumpu rupanya. Ka jeuet, mandum gak nyan kapeue. Hai geupubuet nyan. Lam WC kadang-kadang nyang lakèe meu'ah, ku cit neujak, rata jalan lôn ureueng, meunyoe bahasa polisi kutakheun perintis. Pengembara lôn, rata gampông lôn jak. Tetapi yoh mangat até teuh bak galon kadang, tetapi yoh bak galon musala gleh, teumpat toh ié gleh. Tetapi yoh bak meuseujid nyan nyang tajak bak WC, ka 5 menit teuka stop kontak, hap, hap, tak hana hu lampu tacok, HP ban taloe hana bola. Peue hu. Tatulak pintoe geurubung geurubak tu, panyang hana ente. Payah tabeuet pintoe, tatulak pintoe, aneuk gunci pintoe, aneuk batèe, beuboh u raya nyang keunan tumpang lam likot. Teuka WC lagak peugah teududoe hana saurok. Ban tatamong dalam di ék kamu kuin. Untông ni keu lé ék nyang bèk tamah lé bang, kamu sabe ka peugah proposal hana lewat. Na kulak hana ie di dalam, keunan geubroh di dalam. Na ie hana gayong, na gayong beukah punggong. Oh, lheueh takunci pintoe-pintoe abéh tatuek kamoe agam, na i luweue puntông, na i jakrong, na i luweue kolor, abéh tatuek kamoe nyang na teungku-teungku, na i jari dak, na tupi, peuntetan lhai ka hana labang. Labang limong neuk kriet teuh. Hana sopéh. Ka keuh ijak jakrong ka tamah, ka keuh tatu-tatu ék jakrong, tulèe dah peuduek. Agak ureueng jak lam banjir. Nyoe nyang lôn peugah nyoe keunyataan. Na saboh meuseujid, teungku, nyoe bèk lôn peugah pat, lôn takot jeuet tu. Keutak jameun ka meuseujid ubé raya ureueng kok le geupiôh keunan. Asai lôn piôh hantom na lampu nyan. Saya nyoe tu ék lam WC lôn peudeh lé HP lôn man pajaroe. Lôn peuduek bak binéh kula, kutakot rhot lam kula. Itelepon di panitia, yo, dah hana mupu. Hai, kupike lé masa bak uroe kubloe spidol, kutuléh bak bintéh, bak bintéh, kutuléh, "Tolong pasang lampu." Kupeugah, "Telepon dah lôn," kutuléh BO teuh, bak keramik di apo tu. Rupanya na ureueng jak kalon, ha, lé panitia jak telepon, dudoe ban lôn jak sigoe teuk ka na lampu, alhamdulillah, gara-gara kutuléh tu. Maka peugah apa, untuk meubuet buka rahsia. Nyoe karena Allah, Pak, ikeu meuseujid, Pak. Tapi hana bola lampu meuseujid. Gol ureueng kamé, habéh lôn piôh-piôh, na hantom na lampu lam bilék. Teuh dudoe ka na lampu, ka ipeutak lampu mandum. Nyan. Le keujadian lagèe, ka poh 4 nyoe bak tatrok bak tueng seumayang. Kran, na meu-17 boh kran. Meurata kran. Rupanya teuh muka rat nyoe hana jibit ie, rat deh hana jibit, rat deh ka bocor keudroe, rat deh ka meulumpai ngon tilok simpang, rat deh ka meuikak ngon plastik. Nyan pakon han tajak ramé-ramé tapeugah. Nyang habéh gura bak WC, bak ka poh 4 nyan, na kran-kran lom. Ban taeu na kran, blok, tatrok, ban tabuka ka hana ie. Meuteudong nyan. Kan mungken tababa tadi. Oh, ma pakon neuteupeue Teungku, ilôn mita peungalaman. Ilôn asai kujak nyan mita kubuka kran ilèe, boh na ie barô sa putôh ie. Rupanya na ureueng lagèe nyan. Ilôn ka kuba ie ngon gayong, ilôn nyang geutôh, ilôn pernah kubuka mana. Beuh, dah ilôn. Geude ilôn, rupanya hana ie, pak ayo, bèk sabar. Beuh, leuak cok ie tunjuk ke. Adak mai keunan peucit ini nyang geuneuk pulok lai dua, meunan bolu nyoe keumayang, eh. Aduh dah, ya, geuneuk. Astagfirullahaladzim. Haka ukeue peugah gotong royong, jak meuseujid. Nyang meuseujid teungoh bangun. Peugah peue nyang jeuet. Peugah bak utôh, "Utôh, idroeneuh neupeubuet nyang jeuet neupeubuet lé droeneuh, Utôh. Nyang jeuet neupeubuet lé kamoe, bah kamoe peubuet." Nyang meunan peugah bak utôh. Peue artinya? Buet nyang han jeuet peubuet lé ureueng ramé-ramé, ikat beusoe. Nyan han jeuet ikat mandum, ka na umum jeuet ikat beusoe, nyan bah peubuet lé utôh. Man buet kueh uruek, han jeuet ikat. Oh, yue tarek tala bak utôh mantong, kueh pondasi nyoe. Ha, meunan peugah. Peugah bak utôh, "Oh, jeuet lawok seumén, lawok seumén, ramé-ramé ju seumén, dak lôn lawok seumén, jeuet seumeutôr, bah peugah tông mantong lé utôh." Ya, meunan. Jadi kamoe bantu rak nyan. Cok peugleh, meuseujid peugleh. Angkot peue nyang na, beutimang mandum, sa pina bata-bata nyang kuto keunan. Peuduek peugah peugleh meuseujid. Watèe Jumat nyoe ka gleh meuseujid, ukeue ho tajak Teungku Jumat ukeue jak meulasah. Ureueng nyang na meulasah, peugleh meulasah, beugleh. Ladôm na bak-bak kulah nyan lheueh tabloe keramik lagak lé tapasang. Teududoe ka kunéng inan, ya Allah, han gadôh lé. Na nyang ka model meulumut inan jeuet tiek muloh, udak ukuran udeb muloh lam gampông nyoe. Peugleh nyan mandum. Abéh nyan peue tan lam gampông dayah. Lakèe idin bak teungku dayah, uroe Jumat nyoe kamoe dayah meujak. Keupeue kamoe jak peugleh dayah? Peugleh lueng-lueng peusapat, peugleh mandum peusapat kaca-kaca aqua, kuto mandum peugleh. Taeu lam bilék aneuk miet puta nyan, na teumpat éh ka abéh iuloh ka igrôp-grôp aneuk nyoe ka ancô teumpat éh, peugöt teumpat éh, gotong royong ramé-ramé. Bak teumpat éh aneuk cok nyang na pasang kawat jamok, boh kawat jamok, bèk pajoh jamok. Oi lôn hana aneuk, boi ngon teungku keu masalah hana aneuk, nyan keuh ibadah udeb. Abéh nyan ka gleh peugleh kuburan, nyan cit meunan di dalam bungkôh. Ha, Pak Geuchik, nyang peugah teutuléh nyang ka lôn peugah nyan. Gotong royong lam gampông pasang lampu-lampu bak lam bak jrat, peugleh jrat, beumeurok beugleh jrat. Cit kalon jrat gob, sijak keudeh Medan. Teuka jrat gob pih pula bungong, hai lagèe rapi keudeh. Kuburan rapi gob. Aneuk miet ngon aneuk miet mandum. Sijak kuburan nyang beureuhah. Ban tadong sa, kai teungoh jeuem dadang geujak u laén juga, bèk neudong ateueh ulèe gob, nyang teupap nyan. Batèe tan tatuho, ureueng ka teusoe. Tagét hai keudeh, keudeh ateueh ulèe gob, meukat teutungke ulèe geutanyoe u yup, barô meukat ulèe ngon ulèe. Atoh meujak pih jrat, ngon jrat geutanyoe jukôk meuri. Neu jrat gob deh, jrat geutanyoe nyoe bak that ubé raya, iyup nyan bak teumeureuh, ya Allah, uleue nan inan i keumarom, meuruwa inan kawin. Tapasang lampu buleue lam jrat, pakèk lampu-lampu, keupeue teungku? Na ureueng meuninggai i Malaysia. I Malaysia ka 6 malam ideh geupuwoe manyèt, keu ka 7 malam trok keunoe, kadang-kadang 2 malam lom lam peurjalanan manyèt. Dari Medan ipeutrön iba keunoe. Teutrok keunoe teungku meunyoe tabuka manyèt, ka beureutoh manyèt. Maka malam ju lheueh taseumayang tabiasa seumiyueb teungku. Beudôh tajak seumiyueb malam, poh 8 malam, poh 9 malam taba manyèt. Maka meunyoe kuburan peungeuh mandum, maka mangat teungku. Hana payah dan tatarek-tarek lampu, hana sibok. Kadang na ureueng geuyue beuet bak manyèt ayah, lheueh 3 minggu geuyue beuet. Ka kuburan teuh mangat. Nyoe kan kuburan tanyoe teungku, sekali neu, sekali neu, hana payah neupeuleumah mak lôn kudong. Hana payah neupeuleumah lé, ka lheueh kubayang, meunoe ka lheueh bah lé gurèe meunoe. Na kiban kubayang di gampông, hana payah kubayang lé kitab mo. Kuburan mak tanyoe sineuk. Malam ya Allah, ada bunyoe tabeuet peugöt tenda nyan, tateuk ubat nyamok ngon gata nyamok. Kon ubat nyamok nunggu tenda-tenda tateuk ngon gata nyamok. Poh 3 malam jipot angén, maté lampu bak kuburan, ngon kuburan cukôp kuto nunggu. Iplueng meuruwa saboh, krum iplueng meuruwa. Teungku Imum teukeujot, ru geuplueng. Teungku Imum geuplueng, tanyoe tadong. Peue lam na ureueng meusu likot, burong nyang meutingga tu. Hana kawyak dong, ha. Beuteungku that nyoe kèe teutab geuplueng. Teungku Imum keu burong. Hana jak pike, keu péng juta 500, cok muka péng-péng. Mangat tajaga biko. Ya kan? Lé nyoe talôn beurah. Ha, ci lagèe nyan, kubu jreh, jrat-jrat beugleh mandum. Ka gotong royong lam gampông binéh jalan, kana meusén peuteubiet meusén, binéh jalan tarakoh mandum beurapi. Teuijak gampông nyoe jalan gleh, masya Allah. Nyan meunan, beujeuet keu contoh. Maka itulah hari Jumat. Pakon ureueng geuibadat uroe Jumat? Rupanya geupeugah dalam kitab, kiamat donya uroe Jumat. Kiamat uroe Jumat. Ma peue Jumat ukeue Teungku? Hom cit, kadang nyoe. Kadang meunyoe kon Jumat ukeue, Jumat lusa, meunyoe kon Jumat lusa, lusa raya, meunyoe kon 2024, 25, meunyoe kon 25, 26. Tapi kiamat terjadi di hari Jumat. Maka hati-hati dengan Jumat. Nya, maka malam Jumat perbanyakkan ibadah. Tetapi pas kiamat uroe Jumat, geutanyoe dalam keadaan husnul khatimah. Ya, maka boleh ibadah malam Jumat. Di ureueng tanyoe kan. Asai ka malam Jumat, hana teuingat keu dalaé, hana teuingat keu meuseulaweuet, sipeue tok teuingat. Bèk teuingat peue malam, malam nyoe, malam Jumat. Yes! Nyan meunyoe tapeuriksa, meunyoe taplah ulèe, geucit dua kolor lah ulèe. Keunan lagèe aneuk muda ipok di moto, pum, ipok di moto, rupanya jibloh di moto ulèe, geulipéh, lipéh ulèe. Ibeudôh ureueng iplueng keunan jak eu teuk pat, jigam nyoe ho ka ulèe, uma ka lipéh ulèe. Kadang tu utak ho meuhambo utak. Ya kadang bak jalan, kadang bak ban moto hana meukeumah. Rupanya na KTP di gam nyan. Eu teuk oh gampông bulan. Cok telepon Uci. "Assalamualaikum. Pak Uci." "Waalaikumsalam." "Pak Uci, na warga droeneuh ipok moto ulèe lipéh Pak Uci." "Oh ma, kamoe meuseutôt-seutôt utak, hék kamoe seutôt, hana kamoe tuho. Ulèe ka lipéh. KTP kamoe, ci ka tayong, ci ka lheueh na, ci pulan Pak Uci." "Oh, hana payah seutôt utak, memang hana utak di kamoe." Ka, meunyoe meunan ka abéh urutan uroe-uroe gèt, teumasok uroe Jumat. Meunyoe meunan tanyoe uroe nyang paleng gèt uroe lahé Nabi, maka tapeurayeuklah uroe lahé Nabi. Nyan, maka Nabi tanyoe mulia, maka geupeumulia uroe lahé, tanyoe geupeumulia sibagai umat Nabi. Uta meukeumuliaan lé. Hai mi meutuah, hai lôn peugah bunoe, geupeumulia tanyoe. Meunyoe taceurita malam nyoe panyang that. Uta keulebihan lé. Geutanyoe umat Nabi Muhammad, nyang peurtama geupeugah tanyoe jeuet keu umat nyang akhé zameun. Na deungoe droe teuh? Umat akhé zameun. Peue keulebihan akhé? Rupanya ureueng akhé hana payah preh gob. Nyo kan? Ureueng akhé hana payah preh gob. Nyang preh gob ho? Ureueng awai. Meunyoe malam nyoe awai neuwoe, sab neuwoe droeneuh awai neuwoe, woe peurumoh, teuntèe geupreh lah. Duek i rumoh preh lakoe, neugunci bak lakoe. Meunyoe awai geuwoe lakoe nyang urai lakoe, lheueh geuwoe ka hana woe peurumoh, duek bak keudè kupi keudroe. Bahkan payah geupreh peurumoh, peurumoh akhé. I peurumoh akhé boh, ho geupreh ma, geupreh meusidroe. Meusidroe malam nyoe lôn terakhir, habéh doa-doa, baru woe lôn, ho geupreh ma, ka hana preh-preh bang, woe ju. Nyan meunan, meunyoe meunan geupeugah geutanyoe umat nyang akhé zameun, bèk preh gob. Nyang habéh gurak umat Nabi jameun nyang awai ka geupeulop lam kubu, ka meuninggai. Meusti umat Nabi Nuh jameun, ngon ka meuploh ribèe thôn. Oh, ka lam kubu awak nyan, meugeupoh di malaikat, nyang salah ka geupoh, buang lé geupoh malaikat. Geutanyong lé ureueng umat Nabi Nuh jameun. Geutanyong, nyoe ka meuploh ribèe thôn awak nyan lam kubu keunong poh. Geutanyong, "Hai malaikat, pajan neupiôh neupoh kamoe?" Geutanyong lé malaikat, "Kupiôh watèe kiamat." "Man pajan kiamat?" "Malaikat, kamoe treun lé lam kubu." Geutanyong lé malaikat, "Hana kiamat lé, awas nyebur hai kalau habéh maté." Maka tanyong lé ureueng nyan, dah awak nyan beureuha pideh, watèe keudè keurubak. Beutôi umat Nabi Nuh hana kamoe turi kamoe. Beutôi malaikat, ha, awak jambo reuhat nyan umat Nabi Muhammad. Meunyoe gohlom habéh umat Nabi Muhammad, gohlom kiamat donya. Nyang teuma awak nyan meupreh keu uma, ka trép maté awak nyan tanyoe kok jak, ani, ijan aneuk keupeue, ijan aneuk preh kok. Igop lam kubu, dak trép preh nyoe, lam kubu deh, keunoe. Meugabuek deungon. Ya, rupanya nyoe hikmah nyang pertama, geupeugah tanyoe umat nyang akhé zaman bèk trép lam kubu. Ya, igop ka 10 ribèe thôn lam kubu. Takheun na nyang meuninggai nèk-nèk nyan padum thôn, 7, 20, 15 thôn, 20 thôn, 50 thôn, 50 thôn. Umat Nabi Nuh ka meuribèe thôn. Nyan hikmah nyang pertama, geupeugah umat akhé zaman bèk trép lam kubu. Satu. Nyang keudua, geupeupaneuk umu lé Allah. Nyan keulebihan dari umat Muhammad. Umu paneuk. Nyang tanyoe nyoe paneuk umu. Nabi Muhammad, umu Nabi 63 leubeh 4 uroe. Na nyang peugah leubeh 4 uroe. Umu Nabi, Nabi awai na nyang 1000 thôn umu, na nyang 800 thôn umu, na nyang 700 dan sebagainya. Nabi Muhammad 63 thôn umu. Ya, umu Nabi leubeh 4 uroe. Lakèe meu'ah ureueng cit tuan. Nyang duek di miyueb tenda, nyang duek di miyueb tenda lagèe nyoe trok keudeh nyang tuha-tuha. Na nyang 63 ka umu neuh. Nah, ha, meunyoe neubicara Nabi malam nyoe dakwah terakhir droeneuh. Meunyoe paih 63 malam nyoe, keu Nabi umu 63 leubeh 4 uroe, keu 4 uroe teuk, pajoh mangat-mangat, banyak dendeng droe lé teuma. Geupeupaneuk umu, lheueh paneuk na diskon. Nya, umat Muhammad, lheueh paneuk na diskon. Ngon teumpat diskon umu. Kamoe agam barô wajéb seumayang, ban lahé na wajéb seumayang laju? Hana, pajan barô wajéb seumayang? Umu 15 kamoe agam. Umu 15 thôn barô wajéb seumayang. Droeneuh ureueng inong, umu 9 thôn, watèe meuhé. Geutanyong lé ureueng inong, pakon bagaih kamoe teungku wajéb seumayang, kamoe umu 9 thôn ka wajéb seumayang. Ureueng agam peujeuet umu 15. Mangat that lah ureueng agam, peujeuet Allah hana adé? Kon, Allah adé, maka buat meunan. Pakon bagaih droeneuh wajéb seumayang ngon kamoe agam, droeneuh bagaih mulai seumayang kareuna le piôh. Droeneuh ka le piôh seumayang. Cak, deungon seumayang ka troh halangan. Watèe troh halangan siuroe, na model 3 uroe, na model 7 uroe, na model 15 uroe, 15 uroe, 15 malam. Nyan, kapré droeneuh jipike rukok droeneuh. Piôh hana seumayang, alèh nyan seumayang lé lom, ukeue ka lé halangan lom, alèh nyan cok ukeue ka lé meulahirkan. Nyan na pré-pré, kamoe agam lheueh mulai umu 15, prum malam nyoe trok 15 thôn ni. Prum, seumayang, gat sabé-sabé. Jeuet piôh-piôh. Jeuet peukeundô gat. Hana sakét wajéb seumayang. Muprang, muprang, muprang payah seumayang. Ha ék duek dong, ha ék dong éh, ha ék éh meungiring dan sebagainya, wajéb seumayang. Hana cerita kamoe agam pré seumayang, lheueh mulai kamoe hana piôh-piôh. Engkau jeuet kamoe teudak mulai beujeuet. Pajan piôh kamoe agam, dua macam barô piôh. Meunyoe kon maté, pungo. Pungo hana wajéb seumayang. Maramé jambo reuhat hana seumayang, pungo mandum buka, teuka pungo-pungo droe ya. Oh, takot pré keke lah. Kamoe agam hana cerita pré seumayang. Inong neukalon nyan. Alèh nyan umu 15, umu 9. Nyan watèe maté koh singoh. Nyang keujeuet watèe tulak isyarat kan koh ha. Berarti kamoe agam na umu 20 thôn, plak maté. 20 koh 15. Sebab hana wajéb seumayang. Koh 15, nyan 5 thôn. Nyan 5 thôn nyan bermasalah tu. Nyan 5 thôn nyan ngeuteuet lam neuraka. Nyan na tinggai-tinggai seumayang. Maka mungkin tinggai mandum. Meunyoe na tajak bak dayah, masya Allah, 4 thôn bak dayah, nyan ka 4 thôn bak dayah, ka beureh dah seumayang. Seumayang suboh, hana tabeudôh tajak bak kulah, jak kulah bak dayah. Bak dayah tinggai, semua jak kulah. Hana tabeudôh, iyo. Ah, nah, meunyoe 4 thôn bak dayah tinggai bermasalah, sithôn teuk tinggai. Nya, sithôn tinggai, tinggai gampông, nya nyang bermasalah ngon wak tulak moto mu dan melu. Gara-gara tulak moto mu hana seumayang asa, gara-gara ba moto keumukok, jubret-jubret tinggai. Nyang keunoe awak nyan sagai geutot. Meunyoe meunan keu geubi geutot, hana treb that lam neuraka. Tapi bèk anggap remeh. Hana treb geutot, beda ngon umat Nabi laén. Umat Nabi laén umu 1000 thôn. Meusi ibadat na 200 thôn, 400 thôn geutot. 800 thôn geutot lam neuraka cit bayang. Ka göt angoh nyang beli-beli. Kheun malaikat droe, "Ka jeuet bangun, ka jeuet balek, tambah nyan lé." Baru fadilah, baru teuton-ton, 300 thon tu bahé na uma, ya Allah. Lam neuraka. Tapi di awak macam murhat pula, keutik lam neuraka, kheun malaikat droe, "Ka jeuet rueng awak droe, awak di murhat." Ka rueng ju keudeh na. Hai ban kutiek ka nyoe, ka jeuet nyan. Ada nyan tiuroe di akhirat, 3000 thon di dunia. Tiuroe dek. 3000 thon, mai tanyoe umu cit 60 thon, hana tok di kaura pih. Meu di kaura macam 50 thon umu. Ah, hana tok meusijeum geutiek, pluek geutiek, ureueng nyoe awak droe tu murah, ya. Ah, umat Muhammad, umat Muhammad, ya, jeuet masalah umat Muhammad, kan, dia kata, "Awak murah, kan, agak turi malaikat." Umat Muhammad, ya, ka jeuet rueng juga, bakak geurueng lam neuraka, umu panyang. Ya, ka jeuet sampai yang paling banyak-banyak, maté mandum geude. Entah ka meurok kai kon, ka tamong syeuruga teuh. Daripada aja tanyoe muda panyang umu, ya, aja ba bunga buka bunoe. Ti nyan ti meunak, teunak lakoe hana pre-pre, berternak. Ambe pre-pre, peulom akai tanyoe inong, ka deungoe akai tanyoe inong. Kejadian 15 thon lalu ikot, tapi orang yang macam ingat-ingat, nanti ingat nyan awak ya, sedikit. Aneuk tinggai lé, nyoe rijih lagèe pulan, ngieng geulang. Astagfirullahalazim, mangat aneuk bom lah abah aja dulu. Nyan katanya sampai menyanyi, aku tahu pun pakai kata lagi. Mampan kabur rantai, tak ikat macam listrik, tak tentu. Kan dah nak polisi, dah mana polisi, tak buat je boleh. Kalau, maka di dalam umu geupeupaneuk bèk panyang maksiat. Bèk le dosa. Itanyoe kadang uroe nyoe, tengok sihat-sihat. That nyoe kamoe lakèe meu'ah kan? Lôn tuan jak keunoe lam mugreb nyoe gurèe kamoe jih meuninggai. Kamoe meuninggai gurèe kan? That nyoe lam mugreb meuninggai. Ureueng kok sihat, malam baroe balik telepon-telepon lôn mayang-mayang lôn tuduh dakwah lom malam baroe. Balik mulod-mulod pada ya. That nyoe seupôt ka meuninggai, tidak ulang lam blang leubah deh. Bang meusakét ka meuninggai deh. Kan sehat-sehat. Nyang panyang umu geupeusakét Tuhan. Nyang lé leupeng ni, nyan lah kawan nyoe lakèe meu'ah. Nyan nyang tapeuriksa. Meusti na meusin malam nyoe ngon peuriksa-peuriksa. Ureueng nyang tamong lam meusin tapeuriksa. Nyan lah kawan nyoe, meunyoe na sehat, geuba droe laén, peunyakét tu. Nyan apa khe? Meunyoe khe nyoe. Peunyakét nyoe, meupeunting peunyakét. Tidak begitu na dum, Pak. Peunyakét, macam peuriksa gula, stroke, darah tinggi, asam urat, asam mulut, kan ada berupa tu. Nyan keuh beliau sapoe, kan? Geupeugah peunyakét lé Allah. Pakon geubuat peunyakét, nak ingat keu Allah. Keunong asam urat, kaki cikok, hana teutupat. Ka ingat keu Allah, Allah, Rabbi, ya Allah. Saya kudu aneuk muda. Aduh, ya Allah, ka ingat keu Allah. Ya, jadi buat teunang sabe-sabe, meunyoe teunang sabe-sabe, tuha keu Allah. Sineuk kan, meusti jalan lagak, jalan tari, tabloe di moto, Pajero Sport. Ban tabloe moto Pajero Sport tu 600 sekian ni, 600 juta sampai 700 juta meusti yum, apa ya. Udah deh, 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 moto. Ban tae lam moto ayah tuan, di likot duek dua ngon mak tuan. Ba aneuk-aneuk tanyoe, tanyoe kan na nyang po kan, itu dah duek ngon ayah tu kan. Tam ngon supir, supir. Ibu dah supir, siap ibu di. Cung, ibu di moto, tung, tung, tung. Siap ibu di kaki. Lu, pia teh, masya Allah. Bèe wangi lam moto. Ban tae lam moto, siap, pulang nyan tengok hantu biasa, mana ibu. Ya Allah, kok brat tepi ya. Ada ijak tengok moto nyoe. Mak tujuh dua aku baru jadi. Mak tujuh moto nyoe, ya Allah. Siap, dah berangkat. Mana jalan ke? Ibu dek musik lam moto, siap. Ibu dek moto. Nyoe moto mewah-mewah tu musik. Tung, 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 tung. Nyoe berani buat itu. Tung, tung, tung. Nyan lagu berangkat. Ya kan? Gara-gara sebotol minuman. Nyan na ureueng meuratéb ka moto, eh? Pane ureueng meuratéb? Pajan ureueng meuratéb, nyan teuh rot lam uruek. Geureuhom, la ilaha illallah. Nyan watèe jalan rot boh sabah meugantung bak kaca pion. Teuplung keu supir, ditampa supir. Keudeh jak. Boh anggô keunoe bak. Tapi watèe rot lam ureueng, bum, la ilaha illallah. Nyan mak-mak tuan likot, la ilaha illallah. Bèk tajam. Nyang meunoe 150 plueng hana peugah bèk tajam. Watèe ka meulagèe nyan barô teuingat keu Allah. Rupanya hikmah. Nyoe pih lagèe nyoe soe na teuingat keu Tuhan. Soe na meuratéb lam nyoe, pat takue. Pajan barô meuratéb, geugoyang donya Tuhan. Nyan geumpa barô, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Brat geugoyang, brat lom. Watèe tsunami na di Banda Aceh. Bak pikeu bak mé, meugoyang bak mé. Bak mé ama ayu. Nyan barô plueng la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan kan nyoe mantong meuratéb, kau di dalam mantong Cina, peunayong, plueng meudung, sirai plueng meuratéb Cina. Lai, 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 pulai ma tu lagi. Nyang meurakan mencuri kan Tuhan. Tapi ureueng nyan lai, lai, lai. Di awak nyan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Teuntang keu peujuang ni, Allahu Akbar. Mereka meumeuseujid dalam depan. Nyan hikmah oleh Allah. Asai ka sakét, ka ingat keu Allah. Allah, ingat keu mak lah, mak. Aduh, mak. Ha, teuka sakét, ingat keu mak. Alah, mak tengok ke atas. Untuk anak ke, nyang watèe sakét, ka sakét. Kena péng, ri, na tinggai, tu kai. Nyang watèe meurumpok péng 50 juta, hana keu mak. 50 mak. Hana keu, watèe gadoh baru. Alah, mak. Péng, mak. Padum, 50 juta. Dua. Watèe gadoh, ka peugah pakai, tena, ri, na peugah. Untuk mak tengok na buang na. Ha, ni hikmah. Rupanya geupeugah umu paneuk nak panyang bèk le that maksiet. Aneuk nyan geupeupaneuk umu bèk panyang maksiet nyan, rupanya na hikmah lom. Umu paneuk ibadat geulipat ganda lé Allah. Ya, ibadat geupeurayeuk. Ibadat nyang paling ka le that. Seumayang siuroe simalam limong boh watèe. Puasa sithon sigoe, sibuleuen puasa. Sithon sigoe, jak haji seumeu udép sigoe. Boh jakeuet, teutroh watèe, teutroh jakeuet. Teutroh nisa. Laén mudah ibadat tanyoe. Laén cit meuseudeukah, meuseudeukah tangan tanyoe na, nyan ibadat tanyoe kan ni. Na ibadat tanyoe. Tapi Allah na nyang geulipat ganda ibadat. Nyan, dah geulipat ganda. Duek saboh saát bak teumpat beuet, jak bak teumpat majlis taklim. Nyang lagèe bunoe nyoe. Neuduek sinan siat lam ujeuen neukalon. Nyan rhot ié ujeuen watèe nyoe, lagèe meunan rhot ié ujeuen meunan rhot desya bak tu. Ha, nyang keunong ujeuen, nyang hana keunong ka sudah. Tajak bak beuet bak majlis taklim, na beuet jak ju keunan. Geupeugah sampoe geupeugah, na ladôm hana geuba kitab. Ladôm hana kitab. Nyan keuh kitab neubloe. Hanjeuet geupeugah hanjeuet pai. Neubloe ju kitab, dan neujak neubuka kitab. Neuduek ju na. Hana kutu'oh hai teungku hai. Neupura-pura tanyong bèk malèe nyoe. Tanyong bak teungku, "Teungku, abi lumbôi padum abi?" "Lumbôi 92." Itu nyang meulumbôi, hana tu'oh bak arah. Saya tak telok ju, syek telok ju. Bak teungoh ju tahu teubai beutôi, belok dia beli teubai. Itanyong lé ngai sampoe empat, limong neuk teujaroe tunyok, nang ka eu keudroe. Hana kudupat. Pura-pura kalon nyoe keunan, eu lé. Singoh di akhirat, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim." Geugunci babah, ipeugah haba jaroe, "Wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum," saksi gaki, "bima kanu yaksibun." Geutanyong bak mata, ho kaba mata, yue mata kukalon kitab. Walaupun hana baca. Sebab kan tugaih mata baca, tugaih haba. Geutanyong bak jaroe, ho kaba jaroe kumat kitab. Ka beres saja ngon nyan dah. Ho kaba punggong kuduek bak beuet, ka beres urusan duek ju. Oh, hai teungku hana péng kubloe kitab. Nyan, ka cerita hana péng. Oh, mie buku, tuléh. Tanyong bak abi puta, abi nyang hukôm abi peugah, cok tuléh. Siap tuléh. Hai teungku, hanjeuet lé kuteumulai ka tuha, mata hana pat lé. Oh, kitab hana neuba, buku hana neuba, polpen, mie bantai. Cok bantai that lagèe nyan. Assalamualaikum, Abi. Waalaikumsalam. Abi lakèe meu'ah, Abi. Uroe nyoe Abi ka ueh, lôn Abi lôn jak u blang ka lheueh Abi kalon uroe meugudum-gudum tu, sangkot deungoe lé Abi, memang bak lôn beuté keubeuet Abi hom nyoe ka lôn ba bantai-bantai, kadang teungeut that Abi. Jek, tak sagoe duek. Aduh, jek tak sagoe keudroe. Abi geuseumeubeuet nyang ka seumeuplah. Abi lhèe ôn kitab, nyoe lhèe ôn peue meurumoh. Ting tu pula. Jaga-jaga, dia tak mau kopi dah. Kueh sama yang simpan kau berdua. Ini simpan pre, kopi pre. Nyang duek mantong teungeut nyan meureumpok pahala dum 70 rakaat seumayang sunat. Di rumoh ék teumubuet 70 rakaat. Anak dia ju keudeh bak buet. Jak ju. Ipeugah lé ureueng, "Tinggai 70 rakaat seumayang sunat." Nyan bak lagèe nyan geubalah lé Allah, hana teujalok tu. Umu paneuk, rupanya ibadah sedikit, tapi nilai pahala ibadah Allah lipat gandakan. Saboh rakaat taseumayang bak Masjidil Haram, lagèe 100.000 rakaat masjid laén, ha, meukeunong jak keudeh. Saboh rakaat bak Masjid Madinah, lagèe 1000 rakaat bak masjid laén ka geubalah lom ni. Ha, maka meurumpok Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Di malam-malamnya lagèe 1000 bulan ibadah. Maka itulah ibadah umat Muhammad. Karena umur mereka pendek, ibadah mereka sedikit, Allah lipat gandakan pahala. Luar biasa. Nyoe kelebihan umat Muhammad. Beu teuk. Nyang guna beu teuk, beu teuk sampai poh 3 na pih-pih. Ka, beu teuk. Artinya, lheueh umu paneuk geupeugah cit umat Muhammad. Umat Muhammad umumnya gasien. Tak nyoe lôn jak, lôn kalon, lôn até lôn mandum, mandum ureueng bloe sawét. Nyang tidong-dong moto rata-rata na, teuka moto nyan geutanyoe hantu. Nyoe ka lôn hina droe. Lakèe meu'ah, bèk cit ka anak preh lôn moto nyan. Teuka moto nyan kon lagèe suap nyoe meurupok malam, nyoe teumeulampôh na udép. Ha, itulah umat Muhammad. Geupeugah cit. Kafé duku pesawat tempur ikeue rumoh, pesawat jet ikeue rumoh. Cristiano Ronaldo sipatu jih meuh leubu. Itanyoe sipatu meuh jih, idok lam leuhop nyan teukeujah uroe. Rupanya Allah geupeugah cit umat Muhammad. Keupeue? Supaya mudah proses di akhirat. Itu jawabannya. Jadi nyang le teumanyong akhirat ureueng kaya. Tengok ureueng kaya, na seumayang, kok jai ureueng seumayang, ureueng kaya tinggai seumayang. Geujaweueb lé ureueng kaya, sibuk, ya Allah. Pakon sibuk? Idéh na sawét, idéh sagoe jéh na sawét, idéh na moto krok, idéh na moto beko, ya Allah, sibuk geuh nyan le tinggai seumayang. Ngon tinggai seumayang nyan mantong payah taéh muploh ribèe thôn lam neuraka. Geutanyoe ureueng kaya na puasa, kok jai ureueng kaya na puasa, alasan peunyakét nyoe lambung dan sebagainya. Ka kok jai na puasa. Geutanyoe ureueng kaya na boh jakeuet, kok jai ureueng kaya na boh jakeuet. Geutanyoe ureueng kaya na jak u tanoh suci, le that ureueng kaya mampu jak u tanoh suci tapi hana geujak. Geutanyoe ureueng kaya na beuet, le that ureueng kaya hana beuet tu. Maka lôn jaweueb nyan keuh lah di akhirat. Geutanyoe geupeugah cit lé Allah, geutanyoe mudah. Geutanyoe na seumayang. Untuk lôn geutanyoe jak hana seumayang. Aku jak malaikat hana kuseumayang. Jadi malaikat kadang sibuk, hana sibuk teupeu lôn malaikat. Hana sibuk lôn, ilôn moto miu tan, moto keumeukoh tan, moto biko han, moto jak bak jalan, moto remot udah trép kayu bloe lôn nyan apa. Nyoe lôn peugah bak droe malaikat. Ka jak curhat bak malaikat. Ikamoe malaikat ka lheueh seumayang Maghrib, dari nyan duek pajoh bu malaikat preh Isya. Aneuk miet seumeubeuet, ya seumeubeuet, beubeue Quran na aneuk miet, nyan lheueh seumayang Isya, meuratéb-ratéb dua grek, ya éh ju. Beutôi malaikat hana nonton TV, hana TV rumoh. Meulistrik dah. Peue tanonton? Na ureueng nyan bak nonton bak sampéng rumoh na bak ukeue sinetron lhèe malam, nyan malam keupeuet aneuk lôn jitamong lam rumoh, rupanya hana irhaki, kuto dai, teubukti malam keulimong, kunci pintoe teupeu mat, mangat ni keumaté. Mangat ka urusan ureueng maté. Beungoh malaikat geuseumayang suboh, ipeulé lam lampôh triang nyan kujak. Hana kukheun keu gob ka peue pih. Wak koh triang malaikat, na ureueng ipeugah nyan, ipeugah keu untuk seunumpang-seunumpang rumoh icor dan macam tu. Nyang keuneuk tuah lom malaikat, ka geude. Geude nyang tuah, na puasa. Beutôi, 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 sabe-sabe puasa malaikat. Mapa jeuet puasa sabe-sabe, hana peue tapajoh. Adak keuneuk pajoh, hana peue pajoh malaikat, tu puasa. Ka dua boh. Na seumayang, na puasa, na jak beuet. Sampéng dayah rumoh. Sampéng dayah, hantu malam. Menjajah babi duduk dengan surah apa na malaikat. Agak banyak malaikat. Keudroe lé ureueng jak intat beuet aneuk geuba lé beukat, poding lé ngon beukat. Poding ngon beukat. Igak ngon beukat jua poding. Igak ngon beukat intat beuet agak poding. Ija nyan tambah darah ngon pih akikah gob. Maka beutôi-beutôi itu akikah. Jadi nyan tambah darah. Ka, nyoe na seumayang, na puasa, na beuet, ka abéh. Abéh urusan ureueng gasien laén na. Jakeuet, hana geutanyoe. Bang geutanyoe ureueng gasien, na boh jakeuet. Beutôi ureueng gasien, peue boh jakeuet? Peue boh? Peue boh? Lôn tukang peusapat jakeuet gampông. Lôn tukang peusapat-peusapat jakeuet malaikat. Nyoe barô na peusapat di Islam meninggai, nyoe ka tukang sidin man, kan sudah galak keu sidin, kan? Hana biang, hutan teupuhan pun kuboh jakeuet. Nah, dia ka gah ureueng gasien, nya, kapré saboh pertanyaan. Nyang keudua, geutanyoe bak ureueng gasien. Banyak hana geutanyoe bak ureueng gasien, masalah jak u tanoh suci. Nyan hana geutanyoe bak ureueng gasien. Meusti geutanyoe rugoe tanyoe bukan malaikat. Geutanyoe, "Na jak u tanoh suci." Geutanyoe ureueng gasien, "Peue tanoh suci, tanoh mirah hana jak." Nyoe seulamat tinggai ku Jambu Rahat, tanoh hana tiga ku jak Jalinto. Meukawen ngon awak tanoh hana ureueng gampông, ini Jalinto. Nyang gura trok di Sarawi peugah, "Kepeng geuntu ya Allah, keu nai, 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 i keudai piek lam kuteng ngon lepak." Tapi jakeuet haji hana teurimong bak ureueng kapré nyang keujeuet nyan hikmah peue tadi. Nya, rupanya hikmah umat Muhammad geupeugah sampai trok bak ayat ada hikmahnya umat Muhammad trok bak tamong nuraka lagèe haba bunoe, na harapan teubiet. Maka nyoe talakèe bak Allah. Jadi, geutanyoe malam nyoe tapeumulia uroe lahé Nabi. Mudah-mudahan Allah muliakan uroe lahé Nabi dan Allah muliakan geutanyoe sebagai ureueng nyang peurayeuk uroe lahé Nabi. Talakèe bak Allah, nyoe geutanyoe mandum malam nyoe nyang hadir, singoh beusapat ngon Nabi dalam syurga. Ngon wab tapeurayeuk maulud Nabi malam nyoe, talakèe bak Allah, ya Allah, neupeuampon dosa kamoe mandum. Ya Allah, sebagaimana